Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa, matukũnĩ 15 mwei wa Ndisemba mwaka wa 2024, na o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa nĩ kũka vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩ kenda ũsĩthĩe twaneenania. Na ũmũnthĩ, ĩno nĩyo ĩkũmbĩ ya siasa ya mũthya ya mwaka ũũ wa 2024. Na o tondũ ũkwona kĩoonĩ kwaku, kwa ala mũsyaĩĩsye TV na mĩtandaonĩ, nĩ Ũteti 2024, twĩsya maũndũ manene o kwa ũkuvĩ ala methĩiwe makĩtĩka mwakanĩ ũũ wa 2024. Tũsisye tũtonya ũsoma kyaũ kumana na maũndũ asu makĩtĩkie, nĩ va tũendie naĩ, na nĩ va twaĩle ũlũnga twĩ kĩla mwaka ũkĩte wa 2025, tũsongete na mbee mũno mũno kĩwanzanĩ kĩĩ kya kĩũteti. Lilikana, mwaka ũũ wĩthĩwe na maũndũ maingĩ mũno mũno vaa, ũkĩte ũvika katĩkatĩ, maũndũ ma Gen Z, nũndũ wa finance bill yoka yalewa, Gen Z malea, yavĩwa ĩtheka, twoka kwaseũvwa silikalĩ ya broad based, vu vonthe twĩsĩ ũndũ waendie, twoka nginya impeachment ya Gachagua, avetangwa kwekiwa Kindiki, na ĩndĩ ngalĩko ya opposition, wesethĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka easya nĩwe mũtongoi wa ũlei ũla ũkwatĩĩe na ũla ũendee na kũtetea Kenya. Na ĩndĩ twĩsonga mbee o kwa mĩtũkĩ, kyumwanĩ kĩvĩtu twoona President ũthyũmũĩe wĩa, Uhuru Kenyatta athokewa nĩ President wa oyu, ũla nĩ William Ruto. Twĩsĩ nesa vau 2022, ĩvindanĩ ya ũteti, asu elĩ mayesa kana mayonanasya mwĩw'a wĩ nthĩ, nũndũ kĩla ũmwe, Uhuru akwete mbau Raila, nake Ruto etasya kĩvĩla. Kwoou nĩtwĩsĩ historia ya ũndũ vaendie, ĩndĩ kwa oyu moka makomana, President Ruto nake nĩũendee na kwĩtha aitũla mũtĩ ala meũmũkosoa. Nĩwĩthĩĩtwe aitũmĩa ndeto ngito mũno. Kavinda kamwe akatũmĩa ndeto ta stupid, kavinda kangĩ akatũmĩa ndeto ta evil spirits, kayasya ve na ĩveva yĩ vaa Kenya, ĩveva ĩvuku, ĩveva yĩendee naĩ, na ĩveva yĩendee na ũthokoany'a maũndũ, na ĩũleana na kĩla kĩndũ, ĩveva ya kũlea kĩla kĩndũ. Kwoou maũndũ asu onthe, ũmũnthĩ twoka vaa ĩsĩthĩa nĩtwelilikany'a na nĩtwasoma, nĩtwasisya nesa maũndũ asu methĩĩtwe maikĩtĩka. Mo nĩ va vaendete naĩ, nĩ va vanaendiwe naĩ, nĩ va vanaendiwe nesa, nĩ kenda tũmanye tũisonga na mbee na twĩ kĩla mwaka, nĩ va tũtonya ũlũnga, kana tũtonya kwĩkalya nesa, nĩ kenda wĩsethĩa nthĩ yitũ ya Kenya nĩyasonga na mbee ũndũ vaĩlĩte mũno, nũndũ ũteti Kenya nĩw'o mũno mũno wĩthaa ũkwete maũndũ maingĩ kana maũndũ manene. Na saa ila kwĩna ũteti mũthũku, maũndũ maingĩ ma maendeeo mekaa ũkwama. Kwoou vaĩsa ĩthĩa ve maendeeo vate ũteti. Kwoou ũteti ũũ nĩw'o twambaa kũlũnga, nĩ kenda wĩsethĩa twĩlika maũndũnĩ aa angĩ twalika twĩ sawa sawa. Nĩkwatĩ wikendi yaku yakwa ĩla nĩ wikendi kwĩthaa syathĩ mbingĩ, kwa ngelekany'o twĩthĩwe na kyathĩ kya Veronica Willy, mũtangaasi wa kũu kwitũ, ailaunch Vero Vero Show, twakũna kĩu twamina, twoka twakũna kyathĩ kĩngĩ kĩtawa Benga Nation Festival. Kya mũna wĩtawa DJ Biado, kĩu twakũna twamina, nĩkwatĩ wikendi yaku yakwa ĩla. Tũkomanie syathĩnĩ isu, na mwambĩe nĩmũkethye mwavike, navike kũmbĩnĩ, namũkethye nthĩ inyonthe kwa jumla. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũneenanie ũtũmani, woni, makũlyo ĩũlũ wa maũndũ ala makĩtĩkie 2024, tũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe, na nthĩnĩ wa X nĩ at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Karibu vo, tũlike twose mĩsakwa. Namba ya simũ nĩ 0799870066. Na ĩndĩ nĩnakwatĩ mwatũa nesa na mwatinda nesa. Inyu mwĩ namo mũno. Ndililikana ya mũthya twonanie ndĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. No maũndũ aa mekw'o. Lakini mwanya nĩwavingũka. Mwaka ũtathelete. Wesethĩa no moka ĩngĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũla ũtanamba ũvika nĩ Mheshimiwa Francis Kavyũ, ũla nĩ MCA wa ward ya Kĩnandĩ Mathatanĩ, atũmanyĩthya kana e o nzĩanĩ nĩwũkĩte. Kwoou nĩtwambĩĩa na ooka nĩtũkũendeea. Eka twambĩĩe vano, tumũsye mbaĩ, nĩ kenda ũsethĩa twambĩĩa. Asanti, Erastus. Asanti, family ya Mũtongoi TV na Mũtongoi Radio FM. Nĩna mũvea mũnene mũno nũndũ wa mwanya ũũ ũngĩ ũonekana twĩthe twĩ nenyu vaa. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthwa na tũtambĩĩsya mwako, na tatinye ngũlwa twaĩ o vaa, twĩ o nenyu, na twooka ĩvindanĩ o yĩngĩ o tĩendee, na nũndũ Mũtongoi ndĩsakũaa na ndĩbagũaa, yĩtaa atongoi onthe, wesa kwĩthĩa tũendee tũsĩ nokyo kwasya tĩĩ na ithyĩ tĩaĩte mũno, tũnengete mwanya wa atongoi ala angĩ wĩse kwĩthĩwa namo no methukĩĩw'a. Good. Kũu kĩndũ kĩla tũkwasya nĩ kana twĩmũtũngĩa mũvea nenyu. O tũitũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa tĩtambĩĩe tĩtailiu, nĩtĩendee o nesa. Good. Angĩ tũendee o na ũvĩndũka ũkesa kwĩthĩa watũsisya ta yu wasisya my friend va FM, nũkwona Ngai nũmũathimĩte, kũathima kũla kũsyawa na metho, ũkethĩa no wene nĩ mũathime. O naku na ũtia, ndia ũti ũyu, yu natie, yu nĩ twambĩa mwako. Yu twambĩa mwako. Ngai nũtwonekanĩte, o ithyonthe, o nakwa nĩkwa nene naĩ o vaa. Good. Ĩndĩ wanzisya nengĩ nĩwona Ngai nũtwonekanĩe. Kũu kĩndũ kĩla very important ngwasya nĩ Ngai kũtũnenga ĩvuso ya kwĩtha twĩ kw'o na kũendeea na ũmũtũmĩkĩa na kũmũserve katika capacity sitũ. Nĩenda ũtũngĩa ene nthĩ ma Kenya, mũno mũno Akamba ala methukĩĩasya Mũtongoi TV, nũndũ wa kũendeea na ũkwata kĩvĩndĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ. Nũndũ nĩ kĩvĩndĩ kĩtambĩte mũno kĩla vandũ. O nakwa nĩ na ene nthĩ aingĩ nĩ Tũlĩmanĩ. Na ene nthĩ aingĩ ma Tũlĩmanĩ mambĩa, wavika Mũtongoi ĩsa ũtũkethya, osa ingethi mbingĩ mũno kuma vaa, na tĩendee no twĩsa ũneena o syĩndũ ila itatũ. Good. O na ala me kĩla vandũ, diaspora na Makueni onthe, osa ingethi. Kĩla kĩngĩ mũtwĩka nĩ mwasya kana nĩmwĩthĩwe na activities mbingĩ syenyu. Na mũno mũno mwasya mwĩ na nesho, nĩ show kana nĩ kĩndũ kya, nĩenda ũmũkũlya mwĩthe na show nzeo, ũkesa kwĩthĩa nĩmwatembea kĩla vandũ, ĩla mũmĩtaa snake kũtembea. Nũndũ yu, ũndũ mũnenevete yu mũkakũna kĩu, ũkesa kwĩthĩa nĩmweethĩa na kũmanyĩkana o mũno kũndũ kũngĩ. Noted. Lakini nĩenda ũmũtavya yu, kĩla vandũ, mũno mũno kũya Makueni, nĩmũvikĩte kona mbingĩ mũno. So, thank you mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha naitũ. Nĩtũweta syĩndũ isu, eka nasye, ala angĩ mailisamu isu sinaapenie o kũu nzĩanĩ. Kuma 2024 January nginya yu, no tũiweta. Ve imwe nzeo, lakini mũno mũno mbingĩ kĩsiasa. Kwatĩĩa wĩ. Kĩsiasa nĩvo tũkĩte. Ai, nĩngwona mwana, ai, actually, nĩwe twambĩĩsya. Nĩnona wenda ũvingũa na tũnĩsa ũvingũa kabisa. Nenda wamba ũkethya mbaĩ. Na ĩndĩ karibu sana Mheshimiwa Kavyũ. Nĩnaweta kana wĩ o nzĩanĩ nĩũkĩte, na ĩndĩ nĩwavika. Tũnamba ũtumũsya mbaĩ, Bwana FM, mĩtindĩle na mĩtũĩle. Nĩ mũvea Erastus na mũsyĩ ũũ witũ wĩtawa wa Mũtongoi. Nũndũ nĩ mũsyĩ. Kĩla kĩtawa, na ve mũtumĩa ũmwe weaa wataa mwana wake na imwĩa, mwana wa nenda ũkũtavya kana mũsyĩ ti nyũmba, mũsyĩ nana. Na yu mũsyĩ ũũ wa Mũtongoi nana nĩ mũvea mũnene kũkwata mwanya ũngĩ wa ũkomana, nũndũ ithyĩ twĩ mũsyĩ ũmwe wa Mũtongoi. Tũkomanaa kwondũ wa vata wa kũneena na ene nthĩ. Tũkũlany'e nthĩ yitũ yĩendee ata, andũ maitũ ma Ũkamba maendee ata. Ala metho mambona ya mbee, na ala labda metho mataĩlwa mbona kwa mĩtũkĩ, no inyie ũla wenyu Fred Mbatha. Good. Nĩmũtaa ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo na ũtongoi. Na yu twĩ vaa nĩtwakomanĩa kũmbĩnĩ, na nũndũ nĩneew'a Erastus asya nĩtũtonya kwĩthĩwa tũivinga. Ĩndĩ twĩ na kĩtumi kĩnene mũno kya ũtũngĩo Mwĩai mũvea nũndũ wa ũtembea naitũ kumĩla mwaka wambĩĩsye. Ĩĩ. Mũvaka vau tĩũka tĩkaneena, tĩkataanĩsya. Tĩkakomana mũthenya ũngĩ tĩkaneena mũvaka ũtukũ tĩkataanĩsya, na kĩla mũndũ aivika o kwake e mũima, no mateinĩ ma Mwĩai. Ĩĩ. Na kwoou nĩnathokya ethukĩĩsya maitũ oou, Mheshimiwa ũkwasya. O nakwa nĩndembeete Kenya, nthĩ sya nza, Mombasa, Masaku, Makueni, Nairobi. Na kũndũ kũ kw'onthe nĩenda ũkũĩkĩĩthya Erastus na ethukĩĩsya maitũ kana ũw'o wa w'o ĩkũmbĩ nĩ nene. Yĩ nzamũ ũndũ yambĩĩe naĩ, nĩ nene yĩana ũu. Tika. Nũndũ waĩw'a kĩndũ kyambĩĩe naĩ, manyaa Ũkamba nĩ kĩndũ kĩnene. Ĩkũmbĩ yĩana ũu. Ũmũnthĩ kwanza nĩnakomana na ashiriki aingĩ ĩkanisanĩ vala nathaitha Pipeline. Na nĩmambĩa mailombona tene. Na mambĩa nĩmoonie poster. Na ve kwanza ve mwanake ũmwe wĩtawa Steve. Mũtũa. Nĩ Mũtũa, nĩ mũkũni wa kula wa Tũlĩmanĩ. Wa Tũlĩmanĩ. Ambĩa nakomana na MC wake, nĩmũkethie MC wake, nĩmũkethie mũno. Okay. Na osa ngethi sya mũkũni ũsu wa kula waku. Na ve andũ aingĩ mũno mambĩa nĩmeteele ĩkũmbĩ. Na Thank you. Nĩtĩmatanĩthasya na nĩtĩmasomethasya mũno. Na ithyĩ kĩeleelo kitũ tĩenda tĩvinge mwaka ona kĩeleelo kĩu. Na Ngai atũtethya, tĩivingũa mwaka nakyo. Nĩ kana wĩthĩe taendeea na kũaa na ũmanyi. Kwoou yu nĩtwavingũa ĩkũmbĩ. Aetaia tũpasania ready. Tĩyumaalũka, nĩtũkũendeea na kwĩkĩa mesa kwa, na nĩkw'o nĩtũkumaalũka kĩla mũndũ yanĩtye. Asante. Aya, na ĩndĩ mũvea mũno Bwana FM. Mheshimiwa Kavyũ, tumũsye mbaĩ twambĩĩe. Akwa nenda kwoselela vala mavikya. Ngethye mbaĩ ya Mũkamba, nĩna wĩkwatyo Ngai nũmũsũvĩie. Na pia ndyosa ĩvuso yĩĩ tũtũnge mũvea nũndũ kwĩtha twĩ o aima ĩvinda ta yĩu ya mwaka welekele kũthela, nĩ kyama kya Ngai. Nĩkwatya Ngai nũkũendeea kũtũnenge matei asu nĩ kana tũmine mwaka nesa na tũyambĩĩa. Na kwatya mwaka ũla tũũthi kwambĩĩa wĩtha wĩ tofauti vaini, tũyĩvinyĩĩwa nĩ silikalĩ ũndũ ĩtũvinyĩĩie 2024. So, twĩkwatya wĩtha wĩ mwaka wĩ tofauti. Ĩĩ. Karibu asyaĩĩsya maitũ ma TV ya Mũtongoi. Tũtembee vamwe, tũneenany'e na tũisamĩa mbaĩ ya Mũkamba. Ĩĩ. Aya, ũsu nĩ Mheshimiwa Francis Wambua Kavyũ, MCA mũsakũe ward ya Kenani Mathatanĩ. Na ĩndĩ, yu nenda twambĩĩe, ketha nĩndũ watonyelela ũmũnthĩ nĩkyo kĩlungu kya mũthya kya mwaka wa 2024 kya ĩkũmbĩ ya siasa, nakyo kĩtumi wona naandĩkĩte kĩonĩ ũteti 2024, kana mwaka wa 2024, maũndũ ala methĩiwe maikĩtĩka. Kũu twĩ vaa ĩthĩle twakũlanĩwa makũlyo raisi, nĩtwaneenania kenda tũmanye twĩvinga mwaka twavinga ata na twĩvingũa tũkavingũa ata. Ũketha wĩna ĩkũlyo, woni ĩũlũ wa maũndũ asu onthe ma 2024, no ũkatũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa namba ya simũ nĩ 0799870066. Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ wasemba vo, enda subscribe no mana kwa ndaĩa, na mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ hashtag wambĩĩa na ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou karibu, ĩkana ũsethĩa nĩtwatambany'a ĩmwe kwa ĩmwe. Mheshimiwa, nenda twambĩe naku, Mheshimiwa Kyalo. Yes. O tondũ nĩnĩ naweta nĩ mwaka wĩthĩwe na maũndũ maingĩ. Kuma January nginya o December twĩ matukũ 15. Ĩndĩ mũno mũno kĩnene, maũndũ ala manene mũno mũno manambĩĩe ũkĩtĩka vaa ĩvinda ya finance bill. Na ĩndĩ nĩtwĩsĩ ũndũ kwaendie kwoka maandamano ma Gen Z, kĩu kya Songou, nginya o itwĩ, o kwa tũtanamba ũlika makũlyonĩ o kauta. Wĩsisya mwaka ũsu wa 2024, mũno mũno kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũteti, nĩ kyaũ kya kũtanĩwa nthĩnĩ wa ũ mwaka, na nĩ va vethĩiwe na ũvungũlu mwakanĩ ũũ wa 2024? Okay, asanti, Erastus. Kĩndũ kya mbee, kĩla kya ũtanĩa nĩ kwĩtha Ngai nũtũnengete thayũ na akatũnenga mũuo wa nthĩ, ũkesa kwĩthĩa nthĩ ndĩna kaũ, despite challenges ila syĩ vo. Ũ mũuo wa nthĩ wĩ vo, ekai kũla kwĩthĩawa kwĩna mũsukosuko vaa na vaa. Lakini mwaka ũsu wa 24 nĩwĩthĩĩtwe wĩ mwaka ũmwe wa Kenya ũtakola maishanĩ, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ mwaka twonete maũndũ maingĩ, na nĩwĩsĩ ũndũ w'onthe kwambĩĩa kũti ũndũ, ĩndĩ kũmina nĩkwĩthĩawa kũimaanisha kĩndũ. Nũtonya kwambĩĩa ũndũ, lakini kũmina, ona ĩla wona waseũvya kĩvĩla, nũtonya kĩvĩla, lakini ũimina ũkakĩseũvya nesa, wakũna randa, kĩkokĩla nesa. Kũu kũmina kwa mwaka ũũ nĩkũminiwe na maũndũ maingĩ mũno. Ndiweta o nini. Nĩtwonete mwaka twĩthĩĩtwe twĩ na economy yitũ ya Kenya, maũndũ me momũ mũno. Na ũkasisya ikw'ũ ila syĩthĩĩtwe syĩ mbingĩ, woni wakwa, syumanĩte na nzaa, ikaumanwa na ĩteta, andũ aingĩ nĩmeyũaĩte kwĩnyonga, literally. Nũndũ wa pengine mũndũ nũtatĩte ũndũ vatonyekaa, mbesa nĩsyaĩte, nĩvaemelile, nĩkyetie, nĩvomie. Yu ũkesa kwĩthĩa nĩtwĩthĩĩtwe na challenge kĩnene mũno. Ona twambĩĩsya nĩũlilikana ve ĩvinda vavikie vandũ va fertilizer. Tũwetwe fertilizer mũseo, watw'ĩka nĩ mavia. Nĩw'aa nĩ syĩndũ mai me ng'oi. You know, syĩndũ ite nzeo. Kwoou mwaka ũsu nĩwĩthĩĩtwe na challenges mbingĩ mũno. Kĩu kĩ vo, ũkesa kwĩthĩa nĩtũkwona kĩsiasa. Nĩtũkwona mũsumbĩ ona ivatiswa masyĩtwa maingĩ. Ndiĩsĩ kana Kasongo wa Kanema, no woneta, ve mũndũ wĩtawa Kasongo, nĩona kũu mĩtandaonĩ Kasongo, ngona visa sya kũnwa. Yu ndiĩsĩ, wona ũtw'ĩwa masyĩtwa maingĩ, yo Zakayo, ũkesa kwĩthĩa yu 2024 nĩtwonie mũsumbĩ avatiswa mũno, na tũtĩsĩ tũivika January, vatonya ĩko ĩsyĩtwa yĩngĩ. Na ala maũtw'a masyĩtwa meũtw'a na kĩtumi kĩseo. Nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla ũkona ũiatĩĩa mũndũ mũtana ĩmwe wamwĩta masyĩtwa mate maseo. Yu ta yu, mũsumbĩ ĩla ũnendie ũconfuse andũ nũnoosie Raila. Na osa Raila amwĩkĩa vaa vakuvĩ. Na amũtwaa kũya AU nĩ kana ũla ũteti wa upinzani ũole vinya. Kwoou ngalĩkonĩ ĩsu nũnendie kwananga nthĩ na ũkesa kwĩthĩa ndenda ũkũlw'a makũlyo. Kwoou kwosa Raila na kwosa andũ make na kũmalikya silikalĩnĩ, andũ ala manavũaa mũsumbĩ tene, Bandi, Joho, Oparanya, Junet, yu ũmũnthĩ meina chorus ĩmwe ya wimbo niupendao wa Kenya Kwanza. Na yu nĩtũkwona vau ti vaseo. Yu ĩsu nĩ challenge kĩmwe kĩnaĩ kĩthũku mũno ngalĩkonĩ ya silikalĩ ĩno. Kũvikĩa vandũ vavikĩa kwasya, yu the truthful man, Chula Gachagua. Nũndũ wa kwĩthĩwa we nũnakũlangasya makũlyo maingĩ, ũkesa kwĩthĩwa nũnũkũlyo makũlyo, lakini nũnake mũsumbĩ, makũlyo asu ndekwenda. Twona kĩla kĩnaendee. In fact, Kenya for the first time in history, mũnini wa mũsumbĩ kũimpeachiwa. For the first time. 2024, yes, it happened. Na nĩwĩsĩ kĩla kĩnaendeeie. Gen Z, ala matũngĩa mũvea mũno. Gen Z, andũ maitũ ma mũika nĩmanakũnia, manookĩlya kasongo. Wesa kwĩthĩa nĩwamanya, yu vaa andũ aa ngathaũka namo, nĩ ũmbinĩ ya wathi ũsu wa kasongo, nĩw'a no wĩsĩ, nĩ ũmbinĩ ya wathi ũsu. Kwoou nakethĩtwe careful mũno. Nũndũ mũndũ ũsu nũasyaa nĩ ma Masinga. Eka ngũtavye Masinga. Eka ve mũndũ wa Masinga nũsu. Ũu waw'o nĩw'o ũsu. Kwoou ngewa ĩno ya ũvũngũ, nginya vavikĩa vandũ makanisa makasya ĩ, aiye, we kwanza twĩsie kwĩthĩa ĩ, ti ta wĩ witũ. Nũndũ Mũkristo halisi, yu takwa na FM na Kavyũ, yu twasya nĩtwĩkũka mũtongoi, ti na ũkũna ĩsinga, tĩtooka. Yu nĩ we nĩ ũkwĩa nĩwooka, na ikwĩa aiye ve kĩndũ kyoka vaa nzĩanĩ nasyoka. Yu ti ũseo. Na makanisa nĩmanaũngamie, na manavikĩa vandũ manamwĩa yu, ndũeke yu nĩwendie mũno. Na manoka manamwĩa, ona nthembo yaku tũtikwenda. Yu wavikĩa vau ĩ. Na yu mũsumbĩ atũkĩla ayasya ĩ, mwa ekai nĩmũtavye. Ve vandũ tũnaĩ nake vandũ vetawa Konza. Na nĩneew'a asya, ve lelũ tũkwaka kuma Kyũmbi vaa kwa Mheshimiwa Kavyũ. Kavyũ. Nginya, ndisi kana nĩ Mombasa kana nĩ va. Na asya, no, nĩsĩ vaa Thomas na ingĩ. Tinĩsĩ mũtĩĩkĩĩa. You know, wamina ũvikĩa vandũ wasya mũtĩĩkĩĩa. Yu kwa twĩthĩ twendete va. So, isu nĩ syĩndũ ila siendee na kwĩthwa ene nthĩ maikũlany'a, yo 2025 yĩtha yĩilye ata? Ũtanamba ũvika wa 2025, vutũ ũvuku nĩ kyaũ kya ũtanĩa, nĩ kyaũ kĩte kya ũtanĩa. No twasye, maũvalũku asu waweta, inyw'ĩ ta ngalĩko ya Wiper, nĩ kĩndũ kya kũtanĩa ngalĩkonĩ ya kwenyu nũndũ mũtongoi wenyu nũkũkwata ĩvuso ya kwĩyumĩlya na kwoneka ikosoa kana ilũnga silikalĩ na ikwata ĩvuso ĩseo ya kũmwĩnũkya President 2027. Nũsĩ nĩsa ũkũlya waneena ũw'o mũno wĩona ũu nĩkĩ? Yu kwoou. Waneena ũu nũndũ wa kwĩthĩwa yanyanĩ yu, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, rating yake yambatie mũno vyũ. Na ũndũ ũendee na kũlikalika na ũkosoe silikalĩ na nzĩa ĩla nzeo vyũ ya kũmwĩa, vaa president nũũkosa, vaa nĩwĩkie makosa, vaa nĩwĩkie naĩ kũtũete nzanzo ya ng'ombe ũtakonzotĩte, vaa finance bill mũyĩka kĩndũ kĩtawa public participation. Yu ũkesa kwĩthĩa yu Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na timu yake yonthe ĩla ĩna, na yĩendee na kwimba, kwimba yani kũneneva. Kũthanthaa. Kũthanthaa, ũkesa kwĩthĩa yu ũseo ũla wĩvo, makosa make nĩ ũtanu kwitũ nũndũ wa kwĩthĩwa ene nthĩ, by the way, ndeũkũvitha yu kula ikakũnwa ũmũnthĩ. Kasongo, ona akalĩsa kĩtĩnĩ, ona akalĩsa ungu wa kyaũ, hiyo imeisha. Thank you. I'm telling you. Nĩngũka kwaku ĩngĩ. Mheshimiwa Kavyũ, twĩ o vu kwa kwambĩĩa ĩũlũ wa 2024, twĩthĩtwe vaa ĩkũmbĩnĩ nĩ mwaka ũũ, nĩwũkĩte va savalĩ kauta, tũkaneenea maũndũ maingĩ, nginya ũmũnthĩ yu twĩmina kĩlungu kya ũmũnthĩ kya mwaka wa 2024 nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũteti na maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya. From where you sit, ũtonya kwasya nĩ kyaũ tũtonya kũtanĩa ta nthĩ ya Kenya mwakanĩ ũsu w'onthe, na nĩ va vaendie naĩ, na twĩvika no tũneene ĩũlũ wa 2025, kĩla tũkwona kĩtonya kwĩkangwa nesanga nĩ kenda mathayũ ma Kenya makaĩlanga. Kwoou wĩona nĩ kyaũ kya kũtanĩwa mwaka ũsu, na nĩ kyaũ vethĩwe na ũvalũku mũnene mwakanĩ wa 2024? Nĩkwatya 2024 kwa Akenya wĩthĩĩtwe no mwaka, tonya kwasya ũnaĩ na ila twĩtaa mixed signals. Na ũkasisya ona tũ maũndũ tũnini tũla tũseo tũtonya kwasya tũneekĩkie, tũneethĩwe twĩ overshadow, but I think the most defining moment ya andũ ma Kenya ĩla tũna experiencie 2024, nasya nĩ ĩvinda yĩla Akenya manavikie mwiso na maamũa kũ exercise Article 1 ya the Kenyan Constitution, malilikanie atongoi kana andũ ma siasa ala tũnyuvĩtwe kana nĩ sawa nĩtwamũtũmie tũmũrepresent, but no mwaema kũkũna wĩa ũndũ vaĩlĩte. o naitũ Akenya twĩona mwanya na ĩvuso ya kwĩsa kũkĩla na kũneena wasya witũ ũkew'ĩka. So, I think ĩsu nĩyo ĩnaĩ the most defining moment ya kwonany'a, na ĩnonanisye kana Akenya bado, na despite kwĩntha twĩ na ĩla representation, ĩnaĩ wake up call kana twaema kwĩka syĩndũ ila syaĩlĩte, Akenya nĩ kwosa ũ mwanya na makeka kĩla kyaĩle. So, for me, matukũ 25 ma June yaĩ the most proud moment for Kenyans, na kwakwa nye. Angĩ no masye yaĩ nthũku, but o the same event, no nasye it was also one of the lowest moment, nũndũ even after 14 years after twavĩtũkĩthya katiba keũ ka nthĩ ya Kenya, twavĩtũkĩthasya katiba nĩ kana wĩthĩe Akenya nĩmatonya kũatĩanĩa kwa nzĩa ya mũuo mate kũawa. But during all the same time, o kĩu kĩona ĩla positivity, nĩtũnonie andũ aingĩ ma mũika ala manokĩlĩte mayĩyĩta Gen Z mavikĩie kũawa. Yeah. Volisi, na volisi nĩyĩthĩĩtwe yĩka ila twĩtaa force abduction, kana ĩla weethĩka ndũsũnga wathi ũla Mheshimiwa Mumo wawĩta wimbo ni upendao. Weethĩa nũvĩtũkany'a matambya, ndũsũnga wathi ũsu kana ndũkũatĩĩa a beat ũndũ ũkũnĩtwe. Twĩthĩĩtwe tũyona syĩndũ mbingĩ, andũ makakwatwa, angĩ makaa, na nĩ kĩndũ kĩte kĩseo. Nĩvo tumĩte kũu, na ketha Mũkenya e nthĩ yake ya Kenya, ĩla waneena wasya, "Kĩkĩ kĩyũmbendesya, sisyai ũndũ mũũvĩndũsya wĩkwatwa na ũyũawa," ona media wethĩa their freedom kana space ĩla yoo ya ũthũkũmi nĩyenda yavaamĩwa na wethĩa nĩmasukumwa ngũkanĩ, na nĩkwatya kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku. Na in the 21st century, na pia nthĩnĩ wa katiba kala twavĩtũkĩthisye ta Kenya, mũsumbĩ no ethe atakasapotia, lakini the moment wamina kũtw'ĩka the president, wĩthaa wĩ bound kũatĩĩa katiba na kũ make sure nĩka implementiwa, nũndũ kĩu nĩkyo kĩthitũ waĩe vaya Kasarani ĩla woosie ũsumbĩ. So, na ĩndĩ o maũndũ ala angĩ kwetha na maũndũ ma SHA, ĩla pia yeetie a lot of public outcry, despite silikalĩ kũendeea kũinsist nĩ kĩndũ kĩseo. Na saa ingĩ, no wĩthĩe, no wĩse kũisya mwanake kana o mwĩĩtu mũseo, lakini wasisya ĩ history ya mbaĩ yoo, ũtĩthĩa nĩũlea ũtwawa. So, methĩĩtwe mayasya SHA nĩ kĩndũ kĩseo, but mayaaĩsa kwosa mwanya kana ĩvuso ĩseo makaelesya Akenya na ĩla kĩnaroliwe. Ĩ nzĩa ĩla ĩnakũniwe weethĩa andũ aingĩ nĩmetha mainyamaa, na ĩla mathi masivitalĩ maingĩ, ũyĩthĩa nĩkĩũlawa. So, ũsu nĩ wonany'o wa kana nĩ program either ĩkĩte ũlasimĩthw'a kana yĩna introduciwe kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, vatekĩtwe ĩla public participation ya kwaĩla, na pia kũ make sure mwene nthĩ nĩwausishwa na all the other relevant stakeholders, 'cause SHA o ũndũ NHIF ĩnathũkũma, ve so many stakeholders ala mekũaffectiwa. Ũmwe, ve ũla nĩ mwene nthĩ, ve masivitalĩ, ve ministry, na so nĩ kana program yĩnthe yĩ successful, asu onthe maĩle enda makwataniw'e kĩmwe. I think kĩla kĩngĩ kĩnethiwe kĩ kyaũmakya, I think, o ĩ nthĩnĩ wa ĩ 24 nĩvo twonie mauta mokie matw'ĩka ne mathũku, mũsele wooka, na mbemba, na even after KEBS kumĩla nesa na yasya syĩndũ ii siyaĩle kwĩwa nĩ binadamu, Kenya Kwanza government mamantha nzĩa mesose sneak. So, na syĩndũ imwe ta isu nĩsyo Erastus wĩkwĩw'a cases sya cancer, especially vaa nthĩ ya Kenya. Ũneethĩaa cancer tene waĩ ũwau wa andũ ala mavikya myaka 70 maendete ũu, but matukũ aa ti kĩndũ kya ũsengy'o kwĩthĩa kana ka myaka 10, myaka 20, mũndũ ena cancer nũndũ wa syĩndũ ta isu. So, and I think kĩla kĩngĩ kĩna strike news in the year 2024 nĩ for the first time a sitting deputy president kũimbichiwa on allegation. Ũndũ ũkasisya naĩ sya Gachagua, Na ũikombea na ũ mũsumbĩ ũla twĩ nake, ũla waĩ mũnini wa the fourth president Uhuru Kenyatta. Ũkasisya i naĩ syake syaĩ ndĩtu, but nũndũ wa kũnenge ndaĩa ĩla democratic space, na pia o kũset precedence. Uhuru Kenyatta aekana nake atangatanga, mpaka mesa matwie masyĩtwa tangatanga, but President Kenyatta ndaaĩsothea that lowest, akambĩĩsya ũtũmĩa influence yake mbunge. Ũndũ ta mũsumbĩ, ayona ĩvuso na mwanya wa kũimpeach the current president ĩla waĩ mũnini wake. So, kĩla kĩneekĩkie ĩvinda ya Gachagua yoonany'a low political tolerance kwa mũsumbĩ ũla twĩ nake. Okay. Na nosyo siketye ũmbana. Ĩla wenda ũtatonya kũtolerate criticism, whether nĩ nzeo kana o ũndũ wembraceaa maũndũ ala maseo wa kũnangĩwa moko, waĩle enda na tolerance level ya the same, ĩla weewa vaa nĩwĩkĩte makosa, ũkethukĩĩsya. Na Gachagua no ende ave no mũlaĩka, but kĩla kĩneekĩkie, nĩkwatya myaka yũkĩte na mavinda mevu mbee, ĩsetie kĩndũ kĩtawa precedence ĩte nzeo. Okay. So, ona ũũ nalikile vo ũ Gachagua, Kindiki. Kindiki. Nũneew'e ndasomewa nĩ mũtongoi wa ala ingĩ mbungenĩ ya Senate. Ayĩwa tũnaũsakũa ũtembee ũmanye. Na yu kũla ũneawa atembee nĩ Rift Valley. Namo manasya kĩtumi kĩmwe kya ũlũngya Gachagua nĩ kũtindĩa kũea region ya Mount Kenya. So, nĩ silikalĩ yĩthĩĩtwe, I think, ĩte na mũsimamo ũtonya kwasya, "This is what Kenya Kwanza government stands for." Na ngĩminũkĩlĩlya, I think, kĩla kĩngĩ, andũkũlya aĩmi onthe ma ndĩthya, twĩna chemistry, twĩna agrovet, sitesaa ndawa, na ndũkitaa o kũamũka ũkeka mass vaccination ya indo vate kĩtumi kĩanĩu. Vaina outbreak twĩ nayo, ũtonya kwasya tũkĩte kwĩka vaccination nĩ kana tũiite ũwau maybe wa ũwĩta ng'ombe syĩtaa foot and mouth. Foot and mouth. So, vai kĩndũ specifically. So, mũsumbĩ atanamba ũsukumĩa aĩmi kana aĩthi, that is the maindo, va nthĩ ya Kenya kũsukumĩa, no wamba ũkumĩla akatũtavya we ena Bill Gates. Na Bill Gates, I think it is high time andũ mamanye kana Bill Gates doesn't mean well kwa andũ ma Africa. Ndawa ila syake ũkwenda ũseũvya, okaa kwĩkĩa test kũkũ. So, ona nĩyaĩle ũvika vandũ, ndawa yoyote yumĩte through mũlengo wa Bill Gates, ona isi ũtonya syana, no mbaka twambĩĩe ũsalukya, nũndũ it doesn't mean well. So, tũyĩsĩ kana ndawa ii ũkwenda ũtonya indo sitũ nĩsyĩntha no ila genetic modification menda kũintroduce, nĩ kana wĩthĩe kĩla tũ, nũndũ the moment wa interfere na kĩla kĩũlika mwĩĩ ũũ witũ, then wĩnthaa ũtonya ũcontrol andũ. Na ĩsu nĩ ĩla neocolonialism tũtenda. Ũkoloni mambo leo. Tũika ũkongĩ ũkolonaiziwa na mavuti ũndũ mũkoloni weekie ya mbee. Yu tũka andũ colonization ĩla yũkĩte nĩ ĩsu ya ideology na pia kũcontrol kĩla kĩũya. Thank you. Na I think ndĩminũkĩlĩlya issue ĩla ĩngĩ, na ĩsu nĩyo ĩkesa ĩntha yĩ scam, grand scam ya the Kenya Kwanza government, nĩ issue ya housing plan. Ĩsu I think nĩyo legacy ĩla nene makekalayo. Ĩsu yĩsa kwĩntha yĩ one of the largest grand scam. Ũndũ ndũtonya ũndila mbesa ichangĩe towards a housing program, nĩsa ũkwata nyũmba, na bado ndũkoyosa government public land ĩla ĩtiĩtwe kĩla kaunti, ũyaka nyũmba, na ũyĩsa kũtw'ĩka ĩngĩ ũũkondea the same nyũmba. So, mbesa ila ngũtilwa syaĩle enda, kenda nĩsyĩ sufficient kwaka ĩ nyũmba, then yathela, ndyaĩle kwĩtw'a mbesa ingĩ nũkeolika vau, na syĩndũ isu nĩsyo twĩtha tũisukuma nĩ kana 2027 tũete mũsumbĩ ũtonya ũvĩndũa syĩndũ isu na mathavu onthe ala Kenya Kwanza yĩkĩte. Thank you. Yeah. Nĩmũnenge mwanya mwĩanu nĩ kenda ũsĩthĩa nĩmwa elaborate maũndũ asu, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Kavyũ. Na ndineenea ĩũlũ wa nyũmba nĩ kenda tũke vala ve FM kwĩ ĩyo CS wa maũndũ ma Lands and Housing. Nĩ kenda nĩmanyĩthye mũsyaĩĩsya ũla maybe ũtanesa ũmanya nĩ kana nĩwaisye kũkwata nyũmba ĩsu, wĩva twasye 3,000 nginya 7,000, ĩtegemea na unit ĩla ũnewa. Ĩndĩ after 25 years, nyũmba ĩsu nĩyo ĩkatw'ĩka yaku. Ĩtina wa myaka 25, nyũmba ĩsu nĩyo ĩkatw'ĩka yaku. Na isu nĩ maũvoo kuma kwa Alice Wahome, CS wa Lands. Mbana FM. Nĩweew'a atongoi asu kĩla maelesya ĩũlũ wa mwaka wa 2024. Na ĩndĩ nĩkwatya nĩ Kyalo nĩwaũgusie kana nĩ mwaka ũla twonie kanisa wokĩla na wasya, ũvũngũ vaa nĩwaingĩva, na maũndũ mawatho maikwĩanĩwa, maũndũ maendete naĩ, abductions nĩsingĩvie mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya. Mbana FM, maybe wĩneenea ĩũlũ wa mwaka wa 2024, no wasye kana no wĩtĩkĩlane na atongoi aa, nũndũ namethukĩĩsya measya kana 2024 nĩ mwaka wĩthĩwe wĩ mũthũku. Kwĩanana na ũndũ maelesya, nũndũ nĩkũlĩtye kũlya kwa yĩ, nĩ kyaũ kya kũtanĩwa na nĩva maũndũ maendie naĩ. Nĩweethukĩĩsye tũndũ twa ũkũtanĩwa, ta Kavyũ asya, ona ethĩwa twĩvo nĩ tũini, lakini twa washed away nĩ maũndũ ala angĩ. Nĩweethukĩĩsye Kyalo the same way. So, Mbana FM, 2024 kwaku nĩ mwaka wĩthĩwe ũilyĩ ata? Nĩ mwaka wa, o tondũ nakũlya, nĩ mwaka wĩ mũseo ĩ, kana no twasye nĩ mwaka ũla mũthũku mũno vaa nthĩ yitũ ya Kenya? Woni wakwa ĩ, yu ta mũtaalamu, nĩndonya kwasya mwaka wa 2024, na mũnango nũndũ ũneeni witũ welekele ũteti. Tĩthaa tĩisisya ũndũ ũteti ũendee. Nĩtwonie ateti meeka o ũndũ mekaa. Nĩngewa nĩwete kĩndũ kĩmwe kĩla noonie mwaka ũũ. Nasya nĩtwonie ateti meeka o ũndũ mekaa. Na ateti mekaa o syĩndũ ilĩ. Maivĩtũkasya, mekaa o syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee nĩ kyaũ? Ateti yĩla me kĩvĩlanĩ, yĩla me kĩvĩlanĩ, na nũndũ aya elĩ me kĩvĩlanĩ, nĩmatataa mũno kũmantha ũndũ mekũendeea kwĩkala vu kĩvĩlanĩ. O na nĩ kũĩsanĩa, yu nĩmbĩtĩkĩle ndũmĩe ndeto ĩsu. O na nĩ kũĩsanĩa na Satani nĩ kana mekale vu kĩvĩlanĩ. Na ĩtwonie kyu vaa Kenya. Mano. Ti onthe. Tulia. Na ũndũ wa kelĩ, ĩla mũteti wĩ vaya nza ũte vu kĩvĩlanĩ, nĩwĩthĩwa aitata ũndũ vatonyeka nĩ kana ang'uthũle ũla wĩ vu kĩvĩlanĩ. Na nĩtwonie ũndũ ũsu ũendee nthĩ ĩno yitũ ya Kenya mwaka ũũ. Maũndũ asu nĩmakũnĩkie nesa mũno. Na nĩenda kũng'okelya vaa kwa ũkuvĩ mũno nũndũ atongoi asu maneena nesa, na syĩndũ syonthe maneenete nĩyĩanaa ĩũlũ wa yĩana. Nũndũ ene nthĩ ithyonthe tĩsyonie. Tũvei kĩndũ yaani syĩndũ ila syĩ wazi syeneke kwa metho. Yu ve kĩndũ twonie mwaka ũũ. Mwaka ũũ nĩtwonie mũsumbĩ maosanga kona, na mayosanga kona amanthe Etinga. Na Etinga ooka. Na Etinga atĩĩ, nenda ũtũneene ta atongoi, na maneena ta atongoi ala me kĩvĩlanĩ. Yu ũsu nĩ mũtongoi ũla wĩ kĩvĩlanĩ ũtendaa, ũkwenda kwĩkala vu kĩvĩlanĩ, ona ethĩwa wemini kũĩsanĩa nao. Etinga, ona tũnokitie ũu 2022 na 2023, mwaka ũũ ũthelile. Nĩenda ũkũtavya kana kũnaĩ protest mũno. Maandamano manaĩ kw'o. 2024, naĩ kwĩ maandamano ala mathũku vyũ. Lakini ona maandamano asu mekw'o, twona ateti makũnanĩa simũ. Mũsumbĩ akũnĩa Etinga simũ. Ooka tĩneene. Na ooka na maneena. Na mwai ũũ, ũũ yu tĩ ũũ, kana mĩthenya 30 ĩte mĩthelu yu kuma ũmũnthĩ tĩsyokete ũũ. Nĩtwonie mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ athi mũsyĩ. For your information, na mwene nthĩ nĩ kana ĩnaĩ matukũ 9 mwai ũũ. Yes. Okay. Nĩtwonie athi mũsyĩ kwa ũla ũnaĩ mũsumbĩ. Na ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa nthĩ anatwĩa yasya ata? Anatwĩa yasya, Mũndũ ũũ ti mũseo. Na mwaĩle ũkilya mwĩ mũtokaanĩ, ũtwaĩte o ngalĩ mũendete vandũ vamwe, ũkesa ũsye no kethĩe ivĩla siivo, nĩsyumiwe. Anaeleasya ĩũlũ wa ũsu meĩkomanĩte matukũ 9. Nakyo kyu kĩkwĩa ata? Nĩenda ũkũtavya Erastus, ateti nĩmatũmĩaa ũteti kũmbany'a malĩ. Okay. Na now'o masyokeaa kũtũmĩa ũteti kũsũvĩa malĩ. Na yu mũteti ũla ũte kĩvĩlanĩ ta mũsumbĩ ũthũmũĩte wĩa, nũndũ yu ũsu mũsumbĩ ũthũmũĩte wĩa, na ti mũsumbĩ kwa ĩvinda yĩĩ, lakini nĩ mũsumbĩ nũndũ ĩsyĩtwa, title ĩsu ndĩu. Yeah, yeah, yeah. Ndĩsa uma. Ena vata wa kũsũvĩa syĩndũ ila syake. Na aĩle kũisũvĩa ata? Aĩle kũisũvĩa kwa kũtata ethĩwe ate vaasa na mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Nũndũ wĩsĩ mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ akavanga kũmwanangĩa viasala. Nĩũmwanangĩa. Ũndũ waĩe malondu. Ũndũ wendaa ũya malondu. Ũndũ wendaa ũya yĩia. Na nũndũ mũsumbĩ ũthũmũĩte wĩa, no investor katika sector ya mavengi, akenda nĩũmwanangĩa mawĩa kũu. Na yu nũndũ andũ asu kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nĩenda ũsũvĩa ũndũ ũla wakwa. Ve mũneeni ũmwe wa serikali ya, waĩ mũthũkũmi wa serikali ya Moi. Waisye atĩĩ, andũ ma ũteti, yaani na mwana-a-ĩthe, ametie makazini. Na aisye ũkathi nzyĩma. I think ũneenea Ali, etawa Ali. Yes. Yes. Na wĩthĩaa ũkathi nzyĩma namo. No maye na ũyĩnokote. Na wendete nzyĩma no ũmwe. Aisye, wĩthĩaa nzũi na mbĩwa na ngitĩ, na ve kĩndũ kĩngĩ wawetie, asya asu nĩ makasini. Yeah. Na mũkavaya vandũ va kũlany'a atĩ, yo tĩĩsaa kyaũ, makasya tĩĩsaa kĩtheka kĩĩ. Na yu tĩkona mũndũ ũkwenda ũkĩkwatya mwaki tĩka ata? Twaĩle amba ũmũkũa ithyonthe. Nĩ kana ndakatwanange. Twaĩle ũkwatana tũkamũkũa. Twaĩle ũkwatana tĩkamũkũa. Na kwoou nĩtwonie ateti mekĩte ũu. Okay. Na ũndũ wa kelĩ nĩtwonie ateti, mũteti, mũtongoi waitũ, Stephen Kalonzo Musyoka. Yu nake ekĩte kĩthito kingĩ mũno kya kwasya, kethĩwa nĩtonyeka, silikalĩ ĩla yaĩle ĩtwetevo. Yu nĩngwenda ũkũelesya ũndũ ũla ũte kĩvĩlanĩ wĩthaa ayona ũla wĩ kĩvĩlanĩ aĩle kuma. Nake ũla wĩ kĩvĩlanĩ ũndũ wĩthaa aĩle kũvoka na anybody. Ĩĩ, nĩ kenda aendee kwĩkala. Kenda aendee. Nĩenda ũkũtavya Erastus. Nĩtwonie ũndũ ũsu. Okay. Well, Gen Z, Gen Z, vala sinavikĩtie nthĩ vainaĩ vandũ ve laisi mũno. Na mũtongoi w'onthe nĩwaĩle kwĩthwa aneew'aa ũndũ ũsu wĩmũsaanĩsya. Nyie nasyaĩĩsye clip matukũ asu, vaa kĩndũ saa 8:30. Yeah. Na naseng'a mũno noona protesters mavalũkya wiio wa mbunge. Nalilikana mũthenya ũsu wangũnĩie simũ. Yes. Twaneenie. Yes. That same day. Na naũkũlya ĩ, ĩndĩ nĩũkũlya news ino nĩ sya w'o? Nĩwambĩa news isu nĩ sya w'o vyũ. Nĩenda ũkũtavya Erastus, vai kĩndũ kyaĩle ũtũmakya mũno. Nũndũ aa onthe nĩ ayumbe. Mheshimiwa Mumo e vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Yu tĩkakilya tĩinĩ tĩkew'a andũ ma Makueni nĩmafaamĩa ĩ vau kaũnti methwaa maĩ. Tene kwĩthwa tĩna kyeva kingĩ. Yes, yes. Tĩkakilya tĩinĩ tĩkew'a andũ ma Masakũ nĩmafaamĩa vala Katũ methwaa maĩ. Tene kwĩthwa tĩna kyeva kingĩ mũno ta andũ. Nũndũ tĩyĩsĩ what next. Na yu ta nthĩ, kĩndũ kĩmwe ndonya kwasya tĩkie nesa mũno. Mĩao yitũ, ũndũ ũla twaandĩkie kĩlungunĩ kya 33, kana twĩ na ũthasyo wa kwĩyĩelesya. Nĩtĩtatie kũ practice kĩndũ kĩu nesa mũno. Na twaasya ũthasyo witũ wa kwĩyĩelesya, tĩivenwa nĩ mũndũ. Ũtanamba kũendeea, ta ũmũnthĩ nthĩnĩ wa livoti yitũ ya ĩkũmbĩ ya siasa, yes, twĩelesye mũsyaĩĩsya ĩũlũ wa maũndũ asu mekĩkie. Mwandĩki witũ wĩtawa Mwaka Benjamin nĩwĩasya kana wĩ ũsindi kwa ene nthĩ. Nĩkĩ ũeleetye yu? Wĩ ũsindi. Ene nthĩ nĩmethĩiwe na nĩmasindi, yani, kĩndũ kĩnene kĩtũthĩla kĩ kĩseo mũno. Ene nthĩ nĩmethĩiwe masinda vandũ. Nĩkyo ngũkũelesya yu. Nĩkyo kyu nĩeleetye. Na ve kĩndũ kĩneesilewe kuma 2022. Nĩwĩsĩ, ũkethukĩthya nĩnethukĩĩsye andũ ma Kenya yo maikwĩa atĩĩ, mũsumbĩ ũla twĩ nake nĩ mũjanja mũno, nĩ shuhudi mũno, nĩ mũĩ mũno, na ndatavw'a nĩ mũndũ akew'a, na avanga kwĩka, ekaa kĩla ũvangĩte. Ĩndĩ ngũtavya ũũ, mwei wa thanthatũ na wa mũonza, nũnesie kwĩka kĩla ũtanavangĩte. Na nũnesie kũlea kwĩka kĩla ũnavangĩte. Na ũsu nĩ ũsindi mũnene mũno wa Kenya. ũthasyo woo kĩlungu kya 33 wa kwĩyĩelesya, na 37 wa kũatĩanĩa na kũleana na maũndũ ala meũtavw'a nĩ ũtongoi, na kwasya kana ethĩwa ũtongoi ũikwĩw'a, nĩtũkũatĩanĩa nginya wĩw'e. Nũndũ kwanza wona naũkũnĩaa simũ mavinda asu ngaũkũlya Masakũ yĩilyĩ ata. Ũkambĩa Masakũ kwĩna mũatĩanĩo, na nesa kwĩsĩla ngĩthĩa ĩĩ kweli. Taili ii siũvĩvĩaw'a nzĩanĩ. Na tewe mĩatĩanĩo kũndũ tĩtaamĩĩw'a kwanza. Mataoni maingĩ, mũthenya ũmwe kwoonanw'a mataoni maingĩ mũno kwĩna mũatĩanĩo. Na ĩla kĩu kyakũnĩkie, finance bill yaetetwe ĩtanaĩ nzeo mũno, yamba kwĩkĩwa kavatinĩ, yĩkalange vau. Nĩenda ũkũtavya Erastus, Akenya vai ĩvinda maasindũ. Nũndũ ũla mũsumbĩ ũnooneka, na ũtavisye vaa nakwĩa mũsumbĩ ũsu aneekĩiwe ta ndumbuli. Nakwĩa nyũnyi syatwĩe, ndumbuli yatwĩe itaĩle nyũnyi ila ingĩ isia. Nĩenda kĩla mũndũ athi akandetea nyama. Nethwa mũikwete nĩngũmũkima na mbino syakwa. Nĩu kasũni kamwe kesasĩlwa vaa vakuvĩ. O kwa vaati, kesĩla vau vakuvĩ kakima ila mbya kethĩa. I, kwanza ikombie kũte matũ. Na ikuma vau kaikaya ila ingĩ. Ona ndumbuli ĩtũteelemasya mana. Ii ĩtwĩaa nĩ mbya ti mbya. Ikuma vau Akenya nĩmakwatĩte ũthasyo. Na nĩenda ũkũtavya, ona yu masyĩtwa asu ũkwĩw'a mheshimiwa ũiweta. Ũsu nĩ ũthasyo wa Akenya wa kwĩthĩwa matonya kũ-challenge mũtongoi yeyote. Ona wĩva, ona wĩva. Na ũsindi ũla mũnene vyũ wa nthĩ nĩw'o ũsu, nũndũ kĩndũ kĩla ũtonya kwananga nthĩ nakyo nĩ kũkwata andũ mateka. FM, wendie na kũelesya. Nĩ we ngundi kenda ndikatie. Ndũkona kĩu nakyo ta kĩvũthya kwa ũtongoi. Nũndũ no nthĩnĩ wa Mbivilia, ndiũlikane nĩ ĩvuku yĩva. But, ĩĩ, nĩ Alomi. Ũsu nĩ Romans, ĩĩ, ĩũlũ wa kũ-respect the ũtongoi. Wona, nũndũ watwesa kũu mĩtandaonĩ, ve tũtuni tũsolwa, masyĩtwa na asu, ateti aa mekwĩta president. Wona, kũu kũvũthya ũtongoi ũla wĩ vaa ĩũlũ, na ũtongoi w'onthe twĩ wa umaa kwa Ngai. Aleluya. Yu nĩenda ũkũtavya atĩĩ mũndũ ũla wĩ Erastus. Paulo etavie ĩkanisa ya Alomi akathĩa atĩĩ, o na kũtw'ĩka nĩmwĩsĩ Mwĩai, mũikamanye Mwĩai mũvũthye ũtongoi ũla ũendee na ũla ũsakũĩtwe kwa ĩvinda yĩĩ. Na kwĩthwa ayasya, kwĩthwa imata rĩu, ndakweta ũmea kana ũtongoi ũsu nĩ mũseo mũno, na nĩw'o ũkamũtwaa ĩtunĩ. Akweta ũmea mwe, o na kũtw'ĩka mwĩ etĩkĩli, na mwĩkwetye Mwĩai, mũikasye mwĩkwetye Mwĩai mũvũthye atongoi ala mekw'o na ala masakũĩtwe, nũndũ masakũĩtwe kwa, eka mũtavye maandĩko mayasya vai vandũ vakwasya masakũĩtwe nũndũ nĩ aseo. Measya only masakũĩtwe kwĩanĩsya kwenda kwa Mwĩai. Na ũu kwenda kwa Mwĩai nĩkũtonya kwĩthwa kwĩ kĩvathũkany'o mũno. Kwa ũandĩki mwingĩ, ũkasisya, kwĩ atongoi masakũawa nĩ kana, na atongoi aingĩ masakũawa nĩ kana matongoesye mbaĩ kũsinda kĩndũ fulani kĩthĩnasya mbaĩ. Na kwĩ angĩ masakũawa nĩ kana ĩ mbaĩ nũndũ nĩyĩemete kwĩw'a na ĩkamesya kyongo kyũmũ. Masakũawa nĩ kana masomethw'e ĩsomo. Na ku kw'onthe kwethaa kwĩ kwenda kwa Ngai. Nũndũ Ngai nĩwĩsĩ ũtũngĩĩa andũ make, na andũ kwetwa matũngĩĩaa kwa ũseo kĩla ĩvinda. Ve saa ũmavũaa mũno akwetwa matũngĩĩa. Yu kwoou ũndũ ũmwe ũendeeye ti ũndũ wa kũtw'ĩka ũtongoi nũvũthĩtw'e. Nũndũ ũw'o wa w'o nenda ũkũtavya nesa Erastus, ũw'o wa w'o vyũ. Finance bill ĩla ĩnaĩ mesanĩ, wamĩsisya nesa ngalĩko ya kw'oko kwa aũme na ngalĩko ya kw'oko kwa aka, wĩ na itumi syonthe sya kwasya finance bill ĩsu nĩkwĩsaa ũtwaa maisha ma mwene nthĩ naĩ. Na wasisya syĩndũ imwe syambĩĩe kũimplementiwa sinaĩ site vaasa ne finance bill. Kyũkw'a Mheshimiwa Kaviu wete na vai mũndũ ũtakĩsĩ kya SHA. Nũsĩ Akenya, nũsĩ Akenya ũndũ mena ũthasyo. Wete yĩtwa SHA, SHI, SHO, SHISHA. Masyĩtwa maingĩ mũno matevo. Ũmũnthĩ Kalonzo ineenaga katuni. Ende twatũmĩa. Asya ĩ SHI. Wongela T vau mwisho. Ĩtw'ĩkaa kyaũ? Nende masũngĩa. Asya tinye naneena nye. SHI wongela T. Ngatamũke. Yu ũkasisya, nĩkwatie Erastus mũno. Ũkasisya o kĩndũ kyũndũ kĩendee. O na nĩwatwaĩle kwĩkũlya ĩ, yo na NHIF yĩvo kuma 1967. Yo yĩkie ata mũthũku? Ethĩwa ve kaũndũ kathũku kanatumie katavĩndũa nĩkĩ? Ũkethĩa nĩ ka, ethĩwa ve kaũndũ kate kaseo kakavĩndũa neko. Yu wasisya ũndũ tũendee ta nthĩ. Wasisya funding model yĩ o kotinĩ. Funding model ya masomo ma university yĩ kotini. Sisya, tũkwete struggle na twĩasya atĩ syumwa itatũ syũkĩte nĩtũũvingũa sukulu na kwĩtha grade 9. Na wĩw'a mayasya kũitw'ĩka ilasi ti mbake. Ve vandũ vamwe tĩvalũkĩte flat, flat, pyũ, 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 vu tĩvalũkĩte flat. Atĩ Erastus, twĩ mwaka wa katatũ kuma tweekĩa silikalĩ ĩno nzaũ, na tĩina IEBC. Kĩndũ as important as IEBC. Nũndũ IEBC, ve ilio sya ũyumbe site na mũtongoi. Kũu ũla ũtwaa maendeeo vau nũ. Kwĩ ward site na mũtongoi. Tũnengane example vaa Masakũ. Yes. Ward kenda. Yes. Nine wards. Yes. Nine wards. Na ve some constituencies. Therefore, yo, therefore, itĩna kĩndũ kya ũtana. Ona kwa ve maana ma therefore. You can't therefore. Okay, okay, ĩla kũkũnya Kĩkamba. Na kwondũ wa ũu, nenda twasye na yu, eka pesi, nĩkona twasya, na may God forbid. Yeah. Yu kwa bahati mbaya, ũndũ we Ngai vai ũndũ ũteka. We mũsumbĩ aketha ate ĩvũĩ. Yo twĩtha twĩ katika crisis ĩva ya ũseũvya IEBC. Nũndũ mĩao ĩla twĩ nayo, ona wathiũũka mũno wĩona mũsumbĩ wa gwĩka kĩndũ nĩ kana IEBC ĩthe yĩvo. Yu nenda kwasya kana ta nthĩ nĩtĩũvũa ngũĩ mũno. Okay. Nĩtĩũvũa ngũĩ mũno. Lakini ene nthĩ nĩmambatisye level yoo ya ũmanyi na level yoo ya kwĩtetea, na mamanya kana mayĩsa kwĩkwatya mũndũ ũmwe. Na kwanza meye Itinga nũndũ nĩwe wĩthĩĩtwe oneka ũtũteteaa. Itinga enda ũkekale kwaku. Yu tĩkũne kĩla tĩvangĩte ũkũna. Nthĩ yĩendee nesa. Okay. Kwa kwĩthĩwa tĩyĩtetea, lakini kwa kwĩthĩwa mathĩna ma nthĩ mainenganĩwa ũsũngĩo nĩ ũtongoi. Vau tũendee naĩ mũno. Mũsũngĩo ũla ũnenganawe nĩ ũtongoi, nĩenda kwasya kana ũsũngĩo ũsu ndwĩvo. Na ũtongoi wĩna vata wa tĩikĩlanĩlye tĩi mwaka ũngĩ mweũ. Ũtongoi ũmanye kana ene nthĩ. Na nĩwĩsĩ ve vandũ nĩkũnauangie nesa na mũtu wambĩĩa ũtheea. Lakini yu ũkasisya ndũkwona wambĩĩie kwĩka kwambata. Tothingithenge wambatangĩte. Yeah, sure. Tothingithenge wambatangĩte. Nĩenda kũtavĩsya vaa Erastus. Yu tĩingie vaa. Ti akũni ma viasala. Andũ aa onthe ũkwona vaa nĩ akũni ma viasala. Onthe meana. We wĩvo. Yes, that's true. Woneke ũitangaasa vaa, ũkatangaasa twaminia kũndũ ũithi ũkũna maũndũ ala ma. Vai mũndũ wĩsĩ ũkũna, wĩtha ũkũna maũndũ meva. Nĩenda kũtavya ve kĩndũ kĩtawa pending bills. Yu tũũneenea vaa, twĩ 2024. Pending bills sya tĩikĩlanĩlye 2022 serikali yose ũtongoi. Pending bills niseleetwe mũno kũĩvwa. Nĩtĩkwete kwona mbesa siseleiwe counties. Mũno. Mũno vyũ. Yani ũkethĩa ĩ, na tĩ ũku no tĩkilĩtye. Project ila syaĩle ũkũnwa nĩ serikali ila nene, ila syaĩle ũkũnwa nĩ county. Wĩsisya ũkona zero, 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 zero. Kũi project ikũnetwe. Nĩkĩ? Nũndũ project nĩ mĩio ĩla ĩtawa mbesa. Nĩ mĩio ĩsu ĩlekw'e kuma, yaĩle ũlekw'e kuma 85%, 85% ina national government. Ka 15 nĩko keva, na kelekw'a naĩ mũno, kelekea kĩtovivilwa. Na mavoya mangavana makavika vandũ makasya, "Ĩ, nĩtũũvinga kaunti, nĩtũũvinga kaunti." Yau ta nthĩ vate ngũĩ, ta nthĩ taĩle kwĩtha tũendee yu. Nĩtũkwenda ũtongoi. Tĩte ũvũthya tĩũnenga ndaĩa mũno. Wambatangye seriousness nũndũ wĩ pena kĩtumi kya kũtwaa nthĩ ĩno the next level. Yes. Thank you. Nĩ mũvea mũno Bwana FM, na ĩndĩ ĩkũlyo ĩsu ya mbee yĩ na maũndũ maingĩ, lakini nũseo ũndũ mwaelesya. Tũyũka vano, twĩosete vala FM ũkwatie ĩũlũ wa president wa oyu, William Ruto kũkomana na president wa wĩtina wa kana, ũla waĩ mbosi wake, nĩtwĩsĩ nĩnaweta ũndũ asu elĩ ũndũ mekanasya ndeto, nĩtweewie deputy president then, ũla wĩ nĩ President William Ruto, aitavya president wa ĩvinda ĩsu Uhuru Kenyatta kana ndili nakwa, ĩndĩ ona ndũkatete ũkita syana syakwa, ndũkoae syana syakwa, nĩwaneenete ndeto sya mũthemba ũsu ĩvinda ya campaign. Tuka mwaka wa 2024, no, mwaka wa 2024, yeah, nĩvo tũnonie nake former president Uhuru akwĩyumĩlya ĩvinda kwaĩ na kĩsaka kya mwanake, yeah, lwa ngewa sya firearms, yeah, yeah, nake eyumĩlya amwe, if eka ningi mũkwenda, ũkaila kĩnuma nũna nyama na syana syakwa. Nĩtwonie syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩnĩelete ĩũlũ wa FM kĩndũ waneenea ĩũlũ, aisye atongoi, mũno mũno ve syĩndũ ilĩ. Na kĩndũ kĩĩ kya atongoi mona nĩmothreateniwa maũndũ moo, nĩmokaa vamwe. Yu nĩneenete ũu, ndiũka nĩkwatany'e na kĩĩ kya Gema. Tũnonie mbaĩ ya Mũkamba, tũkanĩalika Gema. Isu syonthe no ngwatanĩo. Na yu kĩĩ kya Uhuru na Ruto, watw'ĩka nĩvatonya kwĩtha vaiseũvw'a ngwatanĩo ĩngĩ, vatonya kwĩtha maisyokeanĩa, ũmũnthĩ nĩw'a Kalonzo arula ũtasya vai kĩndũ kya mũthemba ũsu, Uhuru ndesa ĩtĩkĩlaa. Kwoou nĩneene ĩũlũ wa i ngwatanĩo ila tũkwona sienda kumĩla sya kĩũteti. Kũthokewa nĩ Ruto, Uhuru kũthokewa nĩ Ruto kwake Gatundu kwa Ishawere ĩvindanĩ ĩno. Kũimaanisha ata? Tũtona, ithyĩ ta Akenya yu tũtoneasya ata ĩũlũ wa meeting ya ateti asu elĩ? Okay. Thank you very much, Erastus. Kĩndũ kya mbee, nĩenda ngũtavye kana atongoi ma siasa, ĩ siasa nĩ kyaũ? Kĩndũ kya mbee siasa nĩ kalata. Na nokyo weew'aa former late President Moi atasya, "Siasa mbaya, maisha mbaya." Siasa nĩ mũnoanĩ wa akili. Nĩ nũndũ mũndũ ate akili yu. Nũndũ mũndũ ate akili yu, nĩ anangaa vo kĩĩ na kyaũ. Yu nĩ mũnoanĩ wa akili. Na tũinoanĩ vaa mũno. Tũinoanĩthya akili. Yu Kalonzo asya, "Vai nĩ kyaũ, na vai na kyaũ." Vai mũndũ weesĩ kana Raila ndonya kwĩkala nthĩ na Mũsumbĩ Ruto makaneenany'a. Vati mũndũ weesĩ, o na mekala makasya, vati mũndũ weesĩ. Kwoou nĩyo ngwasya, kĩndũ kĩla twona kĩendee, na ndũikese rule out coalitions. Coalitions nĩ mbingĩ mũno. Kĩndũ kĩla nĩnesie ũmanya kana mũsumbĩ nũmanyie kana in ground maũndũ nĩ tofauti. Ĩla ũneetie party yĩtawa ODM yũke ĩmũtetheesye kaũ. Nũkwĩw'a? Nũndũ kaũ, makanisa nĩmeũmũlea, vala makanisa wekwatĩtye watwĩaa makanisa, makanisa nĩmeũmũlea, ene nthĩ nĩmamũleile, yu atialile na andũ anini, na wathaĩsya asu anini, namo maendee na kũthua vyũ, maendee, ala angĩ, Kenyans, ala angĩ maendee na kũtheesya kyaũ? Poverty. Yu, ka example kanini, ve mathaũ manasembawa vandũ vetawa in Rift Valley. Chepsait. Chep kyaũ? Chepsait. Chepsaita. Chepsaita, yes. Ndeke inaĩ mbingĩ kwĩ andũ. Kwona, yani unaona ndeke ũkĩw'a ĩsu nĩ ya kina, Kibu, ĩsu nĩ ya Chepu, ĩsu nĩ ya, you know, ũkesa kwĩthĩa yu nthĩ nĩtũtũmĩĩtwe naĩ vyũ, right? Nĩtwaenda ngewa ya ũtongoi na kanisa na Mbivilia. Na Ngai, o kyama tũu ya FM aweta, Ngai nũtonya ũmũnenga o mũtongoi, o mwene, nĩ kana nenyu mũmanye ĩ, yaani, si katabu, nĩ kana mũmanye kana yu ve vandũ mwenda, you must come back, you must reason together. Nũndũ nakw'a yu ona ũkathi vandũ Kenyans meũnywa chai. Meũnywa chai, nĩtwanyusaa chai tĩkambĩĩa ngewa ya mbua ĩno yĩw'e ndĩĩ, veĩkwata, methĩawa maiya ngewa ĩ ya wakanema, kĩĩ twĩosa ata, ũkew'a andũ kĩkooswa ta simũ, na kyaũ, na kyaũ. Yu vai kĩngĩ wendee Kenya, other than kĩu. Na nokyo kwona, ona mũsumbĩ ndanesa ũvikĩa kwosa andũ. Nũnũatĩĩa kĩla ũnaendie kwa Uhuru, nũnũatĩĩa angĩ aingĩ. Na nũneew'ĩte ũu tũendee na ũmantha CS wa interior. Yu aendee na kwĩa ĩla kalati ĩw'aa nũu, wĩse kwĩthĩa yu andũ aingĩ nĩmasisya, maleele, mũyĩke alĩ nĩ kana nĩmwĩke alĩ mwose kĩĩ. So, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwatwĩanania kĩakili. Lakini ũseo ũla wĩvo, Kenyans, vala mavikĩte, nĩmavikĩte level ĩngĩ. Akamba maasya mbisũ ĩla ĩnauĩaa ndia ndĩvo yu nĩ kĩlĩo. Kwoou, mũsumbĩ kũthi kwa Uhuru Kenyatta nũendie amwĩa, "Mwana-a-asa, nĩnĩsĩ naũkoseie, nĩnĩsĩ nĩnawetie syĩndũ ite nzeo, imwe nĩsĩ tũitavw'a, lakini nyie woni wakwa nũnaendie vu namwĩa, ngetha naũkoseie, ndekea." Nĩkyo noomie ayuma vu asya, "Na nĩ asante kwa nyama." Wona ta nyama ĩva we? Mũsumbĩ nũnaneenie vu asante kwa nyama. Tiw'o? Na ndwĩsĩ nĩ nyama ĩva, ti ĩno nyama ya nyama. Kũu kĩla kĩnaendeeie vu tũtikĩsĩ. Na ĩsu ti mwisho. Nĩtĩkwona mũsumbĩ yu aitembeanga o kũndũ. Na kũla nũtembeanga, nũnũta andũ ala, ta, for example, ĩla ũnaendie kũya, nĩ Western. Andũ ta Oparanya ala manookie oyu. Oparanya ũla waasya Kenya kwisha bottom up nĩ kyaũ? Yu nĩw'o nũkwasya, ĩla Hustler Fund nĩ nzeo ĩvai, na nĩwona manamũumanga. Kũu tĩasya mũsumbĩ nũvikĩte vandũ va kwĩthwa e desperate. Na nũ need everybody. Nũnoonie ona atĩĩa kw'oko ekomana na atongoi me kanisa. I think nĩsĩ kana Pentecostal kana nĩ kyaũ, lakini anaĩ na atongoi State House. Me kanisa State House. Na ve angĩ ũvangĩte o kwĩta State House. Some. Some leaders. Some, na, some, a section. A section. Na nũendee na kũsisya. Nũndũ nũnonie, if the church has rejected you, God has rejected you, because church representative nĩmaũtongoesye. Nĩwĩsĩ, waeka ũsisya, Mbivilia nĩneenete mũno ĩũlũ wa kings na asumbĩ. Na vaĩ o King Solomon, vaĩ o King David, na vaĩ o a King, asu onthe, na vaĩ o Nebuchadnezzar, aĩ o mũsumbĩ. Na Nebuchadnezzar nĩmwĩsĩ ũndũ vaendie. Nũkwĩw'a? Aya, nĩtwonie ũsumbĩ wa Syria, ũla ũnekalĩte kwa ĩvinda. Na Syria nĩ nthĩ kĩla mũndũ nĩwĩsĩ historically. Syria ĩilyĩ ata? Na nĩwonie mũsumbĩ wa Syria na family yake atisemba. Na asemba mwanae atiwa, na nĩkwata andũ nĩmonie mwanae ũndũ wĩkiwe, you know, nonie tũnanyongiwe. Right? Kũu nĩyo tũkwasya ĩ, yu ũsumbĩ nĩwaĩle ũsisya ũkesa kwĩthĩa nĩweanania andũ, nũndũ kĩndũ kĩla ithyĩ tũkũkitĩa nĩ economy yitũ ĩseũve, na freedom yitũ ĩthe yĩ vo, ũkesa kwĩthĩa ndineena kĩla ngũneena vaa, ndiũneena na wia. Ndiũneena ndiona Subaru. Nũ Subaru nĩthooiwe mbingĩ mũno. Ve mĩtoka ĩtawa Subaru, ĩ maaũ maingĩ mũno. Na nĩthooiwe mbingĩ mũno. Yu tũtĩsĩ ĩthooiwe nĩkĩ, nĩ kwĩka ata? Kũu kĩndũ kĩla wĩ ũnakũlya ĩũlũ wa mũsumbĩ kũvikĩa atongoi ala angĩ. Aendee na ũmavikĩa nũndũ wa coalition. Oyu tũnoonie Governor Mutua, I mean, sorry, CS Mutua. Atete anookie Makueni. Anooka Makueni, ooka asya andũ ala mekwenda kũmantha wĩa moke, na asya andũ ma Makueni natumanu ne kĩsiasa. Yu wesa kwĩthĩa yu tĩkũlye, yu ũsu nĩwe ũtũmĩtwe, na ũsu ũtũmĩtwe, return to sender. Nũndũ yu vaunda kwosa mũsakwa. Nũndũ nĩna ũkaĩa andũ ma Makueni ĩmwĩvĩte, kana nyu Makueni ĩmwe asomu, lakini vaa kĩsiasa nĩ mwĩndia. Ai, yu nĩwĩsĩ Mutua nũneekie naĩ mũno, is very unfortunate for those words. Na anaĩ weka, ndanaĩ na MCA, ndanaĩ na mũyumbe, ndanaĩ na ngavana, anookie e weka, esĩ nĩveũka andũ, ethĩa weka. Kwoou no twasya ĩ, mũsumbĩ as much as nũũtũmĩa andũ. Nĩtũnonie ũndũ natũmĩie Mwengi vaya mbunge. Nũndũ wa kĩĩ kya Gachagua. O ve andũ angĩ manaĩle ũtũmĩwa ma ngalĩko ĩsu Rift Valley kana Mount Kenya. Kwoou mũsumbĩ ũndũ ũendee, eĩsa kũendeea atũmĩe malĩ mingĩ mũno ya kwenda kũseũvya. Na katika ũtũmĩi wa malĩ, Kenyans nĩmekũũmĩa. Kĩĩ Mheshimiwa Kavyũ wetie kya housing. Na kuongelela wasya, CS Wahome nũnaisye, ũkamina kũĩva 25 years. Tiw'o? Myaka 25. Yu myaka 25, nĩ na myaka twa, for example, 30, ngetha na myaka ĩana, ti 50. 30, 55. Na yu ng'ombe nĩisi ũtonya singano. Na nocho tiwa mbuchere. Ti sawa sawa. Na ng'ombe ĩsu ĩna ũwau wa foot and mouth. Yu na inatwĩla vaa vanou, na nĩtonyi ũla singano. Nĩngavika myaka ĩsu 27, ndiũkũnĩa vaa katĩ nĩna 20. Na ila mbesa, ila nyũmba ĩtaa. Kũu nĩtũ tũkwasya, masinga silikalĩ ĩnĩũkũna. Ĩkale yĩsĩ, kana vaa ĩtunĩ yĩtũaa mũndũ wĩtawa Ngai, na Ngai ndavũĩawa ngũĩ. Ĩĩ. Na ngĩmina, ndiasya kana mũsumbĩ andũ ala ũnũtũmĩa, mũno mũno vaa Ũkamba, ona vala yu etũmĩa andũ ala athũku, nũndũ ithyĩ tũtĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ ũndũ ũkakũaany'a mbaĩ, o twĩsĩ mbaĩ tũendee na ũkwatana, nũndũ yĩ ĩvinda nĩĩvikie. Nĩwĩsĩ vau tene, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anasya ĩ, tĩatha ndu yeelĩlĩka, lakini yu tũyathesembete. Yu pai kweteela. Yu ti kasamũ twĩkũna kasembete. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩkakũna. Ĩno ĩngĩ, yu keelĩlĩka nĩkĩsa nĩ mũsembi. Yu twĩkũna kasembete. Vai kya kweteela, vai kya kweteela. Na nakwĩa ngela Kalonzo ũendete nayo mbaĩ ya Mũkamba. Kũla mwavika inyw'onthe, twambĩĩe kũlwa nĩ tofauti sitũ. Ti kwate Kalonzo, nũndũ ũndũ ũkwetwe nĩ mbaĩ ila ingĩ. Ona vaa Rift Valley, ĩndĩ noonie Rift Valley meona challenge kĩu. Ona ĩla onoonie ila ndeke syathi andũ nĩmanakũlilye, ĩndĩ twĩ waĩ nzaa vaa Baringo, ndeke nii singĩvĩte o. Yu kũu mũsumbĩ ona atatata, ona veeka ata, na ala Akamba masya, ona syaũlũka. No mbũi. Syawa no mbũi. Aya, kwatĩĩa vau. Kavyũ, twĩ vau ĩũlũ wa ĩ kũkomana, tuonie president akomana na former president, statement syauma ilĩ tofauti, na ĩndĩ kĩneene kyambĩĩa vau. Ndĩsĩ ĩũlũ wa kũkomana kũu kwa atongoi asu, ũtonya kwasya ata ĩũlũ wa kĩu? Nĩkwatya mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, the late President Daniel Toroitich arap Moi. Ĩvinda yĩmwe akisye kana kyama kya KANU kĩla kya independence kĩtongoesya nthĩ ya Kenya myaka 100. Na Ve kĩndũ FM wakye. Ngitĩ, mbĩwa na wolves. Na nzũi. Asu nĩ family ĩmwe. Ma cousin. Na wasisya Raila Odinga, ũũ ũtewĩtasya kĩvĩla atenda ũsinda, wendaa kwĩkala vaa nza. Lakini yu Akenya nĩkwatie mamanyie ũkweli. Yes. Nũndũ Raila ndetasya kĩvĩla asinde. Endaa e vaa nza nĩ kana akaĩsaa ate na any sense of responsibility kana vandũ ũkwĩsa ũkũlw'a. Okay. Na ĩsu nĩyo game wĩthĩĩtwe aithaũka kuma 1997. Etasya avalũke akamantha handshake. Ĩsu no ĩsui ya KANU. Uhuru Kenyatta, nĩwĩsĩ 2002, nĩwe woosiwe enthe ta we successor wa President Moi. So, yĩu no ĩsui yĩngĩ ya KANU. Who the current president, William Samoei Ruto, nĩwe waĩ ĩla nyamũ yeetawa Y90, yaĩ YK92. Yes. So wasisya andũ asu onthe, na woko wasisya party leader wa kyama kya Wiper, no ĩsui yĩngĩ ya KANU. So andũ aa kũkomana, it is not ti news. No ĩsavu yĩendaa yũkũnĩtwe. Ethĩwa twenda mũno Doctor Stephen Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya, but no mbaka onake yĩsavu akayĩka nesa. Nũndũ the current president ũla twĩ nake, ti a walk in the path. Despite syĩndũ ii syonthe syĩkĩkĩte, ndavĩtũkĩte kũsyoka. Na kũmunya kĩketha kĩ kĩlĩso. So, no mbaka ala me na masũanĩo metũngĩanĩe tene, na pia wĩthĩe ona kwĩ metũngĩanĩa twasisya ĩndĩthya, ũkethĩe tũsisya tũkona aa na andũ matonya kumĩlya nthĩ ya ĩ Kenya. Nũndũ ndũtonya kũtaanany'a mbũi yĩkũĩsawa ĩ nzũi, na ithyĩ ũyasya wĩmĩvingĩa kyũũnĩ kĩ na mbĩwa, na ũyĩ expect yĩikaĩwe. So, o ũu Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ala angĩ metha maimantha kĩvĩla, no mbaka methe na andũ level yoo na standard syoo sitonya kũinspire confidence kwa Kenya. Na Uhuru Kenyatta, ndũkone ta we wĩ kavala. Nũndũ ĩvi o syĩndũ ii Ruto ũkwĩka sya kunya Gachagua, I think we kĩtumi kĩnene kya kwĩtha ataamunya, ve ĩvinda waatendie na ethĩa ũ Ruto nake aĩ avangie ĩ mbunge. So, akitie kũeka ndakakwate nthoni. Ũndũ ona Ruto kĩu ũneekie keka nĩkĩna backfire. Gachagua atw'ĩke ĩla mbondw'ĩki ĩtendaa mũkwatĩle, keka nũnasurvivie. Na ĩkyo wonie mamekĩte all that effort. So, yu kũkomana kwoo na kwĩtha matakomanĩte, na nyie nasisya from my own point of view. Nĩ kana makomane, kũnaĩ kũnentha na a lot of pressure kuma kwa Kenya, both kwa ground na on the social media, kana president no mbaka amanthie ũndũ ũkũ constitute IEBC. Na yu nĩkwatya yaĩle kwĩtha no one of the main agenda. Nũndũ andũ aa nĩmesene, na kĩtumi kĩla yu wonaa IEBC ĩtaa ĩsofomiwa. Wooka kwa ũ Raila, wooka ona vala ve Kalonzo, ũ Ruto, kĩla mũndũ akusĩtye asisye w'o kĩyũka ũtithũkana, twĩnthe na IEBC, ve commissioner ũtonya kwĩtha vau, kĩla mũndũ ũtonya kwasya nĩ wake. Na nĩtũ need kuma kĩwango kĩu, twĩ need kwambata kĩwango kĩngĩ, ũkethĩa kenda nĩ agency yoyote ya silikalĩ yafomiwa, twĩ na ĩla confidence, whether nĩ Kyalo wa Mumo walika vu, kana valika Ruto, kana valika Karanja, ũkethĩa nĩtonya kũete ũla ũĩkĩĩku, ũkethĩa ona ndĩthi Nĩna imani onetha ti mũndũ wa mbaĩ yakwa wĩ vau. But I think kĩu nĩkyo Ruto onaendete kũu. Ũndũ Uhuru, ngewa ya kwĩsa ũkwatana nake atw'ĩke nũkũmwendorse yĩ vaasa. Na ndiona kĩyĩsa kũhappen. So, I think manaendete o kũneenanĩsya kĩu, nũndũ nĩwĩthĩĩtwe aineenany'a na Raila Odinga, Stephen Kalonzo nĩmaetie report na meeka recommendation ila meekie. Na nonie andũ mekwasya atĩ, "Oh, Kalonzo sijui nini, ndaĩle ũkomana na Ruto." But IEBC nĩ kana yĩ come into place, no mpaka the political parties sikenda na consensus. Ũndũ twonie ĩvinda ya kũsign the ĩla bill ĩnaetae changes sya formation ya IEBC. IEBC. Nĩtwonie onthe metũngĩanĩa KICC na masisya syĩndũ ila syatachĩa. So the same way nĩ kana twĩnthe na all inclusive panel ĩtonya ũkũna kura sitakaete mũtilĩkangano katĩ wa Kenya. No mpaka ũ Raila, Uhuru Kenyatta ta mũtongoi wa Jubilee, ũ Ruto na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka na ũtongoi wa mbunge ya National Assembly. No mpaka andũ asu maketũngĩanĩa nĩ kana wĩthĩe twamina kwasya nĩtwa constitute IEBC, nĩ body ĩkwĩntha yĩ ready na credible kũka ũtwaĩsya election. So kũkomana kwoo politically. Kwĩkitwa kũete ila ngewa sya vaa mũtaanĩ, nũndũ ĩla mooka maumĩla, nawe Doctor William Ruto nũnaachivie kĩla ũnendaa. Awendaa mũkomane pau, mwĩthĩe mũneenete. Na pia wasisya kĩndũ kĩngĩ, narrative ĩngĩ yĩendee ũneenwa, twamainda twĩ careful, ĩ corruption ĩla yĩendee tũikũna kura, vai mũndũ ũkethĩa ndamĩneenea, eũka afuel siasa sya region ina na ina na sya mbaĩ. Wĩthĩe tũyĩka ũkũna ikula, vai mũndũ ũkũea corruption yaaĩthĩwa, mbesa syaaie andũ maũa ndeke mbingĩ. So ũkethĩa tũea nĩ mũlima Ũkambanĩ, the Lake Region, na yu saa isu mũendee kũa yu nake ayũka ĩkalikye, aisyoka vaya kũendeea Kalenjin. Mwaema kwĩsisya, andũ aa nĩmombanie matũmine. So if we are not very careful, isu nĩsyo siasa ikakũnwa 2027. Okay. Na ngĩminũkĩlĩlya, ta Kenya, no mpaka pia tũkentha twĩ very careful na i syĩndũ tũikesa ũkũnanĩthw'a nthĩnĩ wa mĩsingi ya kĩkabila. Na ngyuma ũndũ CS wendokĩte siasa vaya Makueni na vaa Masakũ, anononie andũ mokĩlanga masya nĩ singa. Na ndĩsĩ kana bado no ĩsinga. Nĩnonie andũ malĩsa ndeke, ndĩsĩ kana malĩsile amaumĩa yokĩla vaa kĩsevenĩ. But nĩnonie kyumwa kĩĩ kĩthelile. I think kĩla mataaĩsa kwĩka, mayaaĩsa kũelewa kĩla party leader wakwa ũmũthũkũmĩle wake. Nĩ mũndũ wĩthaa ena vaasa, nayo tũnakisye laundi ũ amumo. No mo tũinjose tũlike Kanaani. Aaron no oseleile 2032. Maendeleo chap chap tũkongamya mũsumbĩ. So, kenda nĩ kwĩvanga mwĩvange oyu, mwaema kũtũinjosi, Joshua akoselela. Thank you. Na nde vaasa no vaa ve mũtũa. Ayenda naneenaa nondũ anakasya ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ kyapenie Makueni, na no nĩthingilĩle kĩu, ta mbaĩ ya Mũkamba, no mpaka tũkenda twĩ sharp politically. Nũndũ 2022, mũthenya ũla Raila wa declare kana ndekwosa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ta running mate wake, that is the day kyama kya Wiper na Akamba onthe maĩle kwĩtha mawokie. It was shame na yĩ remain in history. Kalonzo kwĩtha aendie kwĩkala nthĩ mũtongoi wa his stature kwambĩĩsya ũkũlw'a we wĩona nĩkĩ waĩle ũtw'ĩka running mate. Na bado ona after kwĩkĩthw'a interview, siasa ũndũ ikũnawa, ĩla ka program ka interview kaumie, whether nĩwendete Ruto kana ndamwendete, kwakya kũu saa ila sya interview, Nũndũ ĩvinda yu Ruth we wamanthaa andũ maũkwata namo, kũyaamũka kwakya ku, isaa ila waĩle enda interview mentha manenganie press, akasya nũkwatanie na ũyũ, na vai kĩkombe kya kwĩkala opposition. Kĩla mbaĩ na kĩla kyama kĩndaa kĩimantha ũndũ kĩũtongosya. So, mũthenya ũsu nĩ opportunity twamisie, na kĩla twaĩle kũsisya, nũndũ keka ĩtwosie opportunity ĩsu, andũ maitũ ala manomboiwe Portland, keka Kalonzo aĩ silikalĩnĩ, onetha nĩ kitchen, nĩ ikonĩ. Although ngona ĩvinda yu tweetawa tũtaĩ tũvika sitting, lakini keka anaĩ vu silikalĩnĩ, Portland tũyĩnda twomboiwe. Kĩla kĩendee yu vava andũ maitũ, ona vaa KCB ĩkwasya nĩ kũregularize, mekwasya mayomboea andũ. Vau vesaumĩla kĩndũ kĩngĩ kĩtelemya andũ. Na the biggest loser ala mesa lose nĩ Akamba maitũ ala avinyĩĩe kĩũkwati. Nũndũ meũka wĩthĩe na yĩvĩkya mbesa ila KCB yeetw'a, na end result ĩkya syũka syĩthoowe nĩ andũ ma kuma nza ala mena mbesa. So, Doctor Alfred Mutua anakasya ata mbaĩ tũsisye na masavu. Nũndũ Makueni nĩ kũseo, nĩkw'o nyie numĩte. Lakini anakasya, nũndũ ĩ siasa sinekiwe kyekala to kũvũa mbaĩ, but anasya ata mbaĩ ya Mũkamba, we must get the maths correct. Thank you. Na tũimantha ũndũ tũũsyoka silikalĩnĩ. Nĩweew'a ũndũ ũtetea party leader waku. Ti ngwasya, aye, no ndatĩka ĩmwe, nũndũ, just second, please, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwĩsĩ nĩwasya party leader wake e silikalĩnĩ, party leader wake, na tũomboewa party leader wake e silikalĩnĩ. Party leader wake, ũla wamwĩta Aaron na wamwĩta Joshua, masyĩtwa elĩ twĩ, ndĩsĩ twĩsakũa yĩva. Yu kũelesya kũu, well, kwake nĩ sawa, lakini kwa mwaitũ ũla wĩ vaa ũneewie Kĩkamba, yu esa ũkũlya, esa ũelew'a, tũnendaa, tũnendaa, it's too late. Kwasya mwĩ atumanu kĩsiasa, kĩu nĩkĩnoosiwe with a very negative nene mũno. Ona kana ũneethĩwe, nũndũ na tũkathĩie na aneeka o nesa. Tiasya wĩa wake, ũndũ ũthũkũmĩte, athũkũme ũndũ ũthũkũmĩte, lakini kũka kũkĩla, ũitavya andũ ala ũkwenda ũkasya, "Ĩ, lakini nĩ mũyo ĩ, lakini vaa siasa nĩ mwĩ atumanu, mwaĩ vaa, mwaĩ vaa." Kĩu nĩ kĩvũthya kĩthũku mũno. Okay. Na nĩenda kwasya ĩ, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ party leader wa Chap Chap. Na e vaya, twĩthulumiwa nĩkĩ evo? Haya. FM. Yes. Kĩu ndwoselela vu, woselela vaa ũvikisye vandũ. Vaa ũvikisye vandũ, vaa tũneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ila syĩkw'o. Na wethukĩsya president, ĩtina wa kĩu, the next day nũnaisye kana aendeea na kũ reach out to leaders onthe, na kĩeleelo kyake nĩ kũkwatany'a nthĩ ya Kenya. Nũkwona kĩu nĩkyo kĩeleelo. Ita wĩ mũtaalamu, ekana na ateti, ateti vaikala mataneena. Kĩeleelo kyake nĩ kũkwatany'a Akenya ĩ, kũkwatany'a nthĩ ya Kenya ĩ, ĩthe na ũmwe, na ĩthe na mũuo, na kyaũ na kyaũ. Kana kĩeleelo kyake nĩ kũseũvya kalata kake ka 2027. Nĩenda kũtavya Erastus, vu ndũnindi kwĩthwa wĩ mũsomu mũno, nĩ kana ũmanye ũsũngĩo wa ĩkũlyo yĩu. Kĩeleelo kya mũtongoi ũsu nĩ 2027. Kyu nĩkyo kĩeleelo kyake. Na nĩenda kũũtavĩsya vaa Erastus na Akamba. Ona mũikese kwĩthwa, mũikese kũseng'a. Mũikese kũseng'a. Nenda mũno, nenda mũno ũndũ Mheshimiwa Kavyũ waelesya ũndũ ũsu. Nĩnenda mũno, mũikese ũseng'a kwĩw'a Mheshimiwa Ruto nĩwooneka vandũ ena Kalonzo. Ona ĩkĩendee, twĩkane kw'o ũtukũ. Na vu nĩvo, Yes. Na ĩndĩ kyu no ngwenda wakĩneenela vandũ, nũndũ nona SMS ya mũsyaĩĩsya wa FM kidogo. Na ĩndĩ nendaa nambe kũweta. Yani, ĩ ngewa isu ĩsiendeeie. Watu wa Kalonzo nonendie State House ũtukũ. Eyumĩlya we asya, alea pyũ ng'a, asya, nathi vu. Pyũ. Na ũmũnthĩ, the same thing. Asya ĩngĩ anonie mũndũ, sijui ekala State House etawa Ĩtumbĩ, ambĩvanya, tito mwĩsĩ. Ĩtumbĩ, Ayo, ti kwĩvanda mwĩsĩ. Oh, ndamwĩsĩ. Nĩ singa yu ya, okay, okay, okay. Ayo, ndamwĩsĩ. So, sawa, aisye mũndũ ti Ĩtumbĩ, ayasya nũnendie State House, chau, chau, chau. Na ĩndĩ nalilikana, Akamba amwe nona mekũlya ngũa mĩtandaonĩ. Mheshimiwa Kalonzo ĩtĩ mwĩsĩ ũũ kwa ĩvinda yasa nĩwasya, kĩĩ ndikwĩka, na ayĩka. Kũu no wĩtha kĩ pia, anaendie lakini ayasya, ndanaathi. FM endeea. Nenda ũkũlilikania atĩ Erastus. Nĩtwĩla ũneeno vaa na mũnyanyae waitũ senator. Nũndũ katika family ya Ĩkũmbĩ, nũmwe. Yes. Katika ala ma family ya Ĩkũmbĩ. Na ndiĩsĩ nĩwe kana nũ, no ũndũ ũngĩ nzĩanĩ ngetha nde nzĩanĩ. Weta. Ve mũndũ wĩla ũkũsĩĩa akasya atĩĩ, 2007, 2007, tĩithi ũsakũaninĩ ũla waĩ mũvyũ mũno, na wesie kũete ngusanĩsyo. Tĩtanavika ũsakũaninĩ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwaandĩkanĩte na Kĩvakĩ. Tĩtanavika ũsakũaninĩ. Makaandĩkana, na maandĩkano asu makekĩwa vaasyanĩ, na vaasya ũkatumwa, na vakakilwa. Na vai mũndũ weesĩ. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka athi kũũngama ũsumbĩ ta mũsumbĩ. Na kĩla mũndũ wethĩa mũkamba w'onthe nĩwene kana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka eĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ e serious. Yeah. Ateo vai mũndũ weesĩ kana ve maandĩkano me kavatinĩ vandũ, na makekĩwa vaasyanĩ na makavingĩwa kavatinĩ. Nĩenda kũũtavya Erastus, na nyie nĩsyoka vala nĩĩ nĩnambĩĩa. Ndũkese kũseng'a na Akamba maikese kũseng'a yĩla mekwĩsa kwona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aineena na Ruto. Kwĩ kyeni, eka yu ve ũtw'ĩka ũtukũ. By the way, aisye akenda ũneena na Ruto, aneena nake mũthenya. Aya, yu nĩenda yu kwambĩĩe kwĩsilya kyu ũneenie yu. Yu kyu ũneenie kya akenda aneena nake mũthenya. Nĩwĩsĩ nĩkĩ, Erastus? We Erastus nĩũkũlya, we Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo, aasindana na Ruto? Vai vandũ maasindana. Nĩkĩ? Ruto anasindanaa na Raila. Na Raila anakwetwe kw'oko nĩ Uhuru. Nĩw'o kana tiw'o? Na Kalonzo anaĩ kũũya ĩtina kwanza, ona ndanaĩ vaa namba ilĩ. Anaĩ kũũya naku, ona vu vandũ. Okay, nĩũkũlya atĩĩ, ethĩwa asu manasindanaa nake vyũ. Me ĩmwe. Me ĩmwe. Na vu nĩvo, okay, vu nĩvo ngwenda ũneena ĩũlũ wa ũndũ CS Mũtũa kĩndũ kĩla ũnawetaa. Ona nĩndonya kwĩthwa ndaneekĩiwe nesa, nĩngwenda ũinĩkĩe, lakini nenda comment. Nenda ũweta o kĩndũ kĩini, kwa ũndũ CS Mũtũa ũnawetaa. Yu nĩvo akweta ũkũlya ĩkũlyo yĩu yu. Mũtũa akweta ũkũlya ĩkũlyo yĩu. Atĩĩ, ethĩwa asindani ala maw'o ma Ruto, ala nĩ Raila, ũla nũnasindanie nake vyũ. Na Raila ndanesinda na Ruto ũsakũaninĩ, amina ũsindana nake ũsakũaninĩ. Yeah? Manambĩanĩe 2023. Maandamano. Maandamano makĩkũna mũno. Twoka 2024, makĩkũna mũno, kwanza 2024 makĩkũna mũno. Na makũnĩte kĩu, ũyĩsa kwĩw'a Mheshimiwa Raila nũnenganie andũ. Na athi vaa mathikonĩ maĩ ma ũmwe, mũsyai wa ũmwe ala matwaa me ma IEBC ngalĩko ya Baringo. Athi anewa mwanya aũngame, aũngama aasya, "Nyie, Itinga, nĩnanenganie andũ nakũnĩwa simũ nĩ Uhuru." Yes. Kĩlivu kĩu nĩ nakyo yu. Nĩw'o, aisye. Na yu andũ mambĩa asya, "Ĩ, aiee, ĩ, nũvũngũ ĩ, vai simũ neekũnĩwa ĩ." Na yu o tĩendee matukũ 9 mwei wa 12. Mwaka o ũsu. Mũsumbĩ athi ve Uhuru. Ana anauma ũkomana na party leader wakwa Kalonzo arũsinĩ. You actually, vau nĩvo ngwendaa, FM, pause. Yes, vau nĩvo ngwendaa ũlikĩlĩĩla. Ona Kyalo etawa na notes syakwa. Aiye. Nĩwona vaa nandĩkĩte SKM, nandĩkĩte SKM Uhuru. Wakyumwa mũvĩtu twĩ na Senator Maanzo vaa. Yes. Aĩ arũsinĩ ĩsu ya Naivasha, ndĩsĩ kana nĩwaendie, ya mwĩĩtu wa Kalonzo. Na Uhuru nĩwaendie vo. Na Mheshimiwa Kalonzo aĩ vo. Nengĩ ti ya mwĩĩtu wake, ti wanenganae mwĩĩtu. Na twĩlilikana, twĩsyoka ĩtina vanini, ngewa ya Gema, novo no kĩyandĩkĩla. Na yu Senator ve kĩndũ wawetie. Asya kana ve kĩndũ kĩendee na kũsolwa. Atũi nĩwĩthaa maikonĩ. Atũi yu nĩwĩthaa maikonĩ. Na aikĩthĩsya asyaĩsya vaa ala mũlikene ĩkũmbĩ ya siasa wakyumwa. Asya ve kĩndũ kĩendee na ũwetwa na kuua, ĩndĩ ndaweta. FM nĩkyo kĩwendee na kũelesya. Nenda ũkũtavisya nesa vaa mũndũ ũla wĩ Erastus. Kĩndũ kĩla senator wawetaa kĩendee na kũua nĩ kana ĩvinda ĩte vaasa mũno. Mũndũ ũla ũkwĩw'a ayĩtwa Ruto na Kalonzo nũkua maneenete. Na nĩenda kũũtavya kĩtumi. Eka kũtavya, eka nĩũkũlya atĩ, Erastus. Yo, ĩla tĩĩla kwĩw'a ũla ũnaĩ ngavana wa Mombasa, Hassan Ali Joho, aineena ĩũlũ wa serikali ĩno. Ĩla tĩĩla kwĩw'a aineena ate serikalini. We weew'a ayasya ata? Nĩenda ũkũtavya Erastus. Ametaa anafiki. Yes. Atũmĩa ndeto mbaka mbarathuli, syĩndũ sya mũthemba. Yu kwoou, yu kwoou timu ĩsu, yu timu ĩsu wa describe aitũmĩa ndeto ĩsu yu. Nũnametĩkĩlile nũndũ ena personal benefit. Pe faida wake wĩ vandũ. Na nĩenda ũkũtavya Erastus. Kĩndũ kĩĩ kĩtawa siasa nĩ ta vuloti mũndũ wethaa akĩte. Wosaa rent. Na yu ekalaa vuloti isu yake ayosa rent. Na ũkewa vuloti yaku nĩ kũomboa. Nĩ ũtata mũno yĩikaomboe. Yu Erastus nĩenda ũkũtavya atĩĩ, nye avakwa nenda kwĩa Akamba, tũikaseng'e mũno nĩ kuwa Mheshimiwa Kalonzo ekalĩte na Ruto. Na ũ Ruto ti we ũkaneena nake, nenda ũkũtavya kĩla kĩkethĩwa. Ti Ruto ũkaneena nake straight. Akakũnĩwa simũ yumĩte Ishaweri. Ĩla yakũnĩwa Raila. Ĩĩ. Ũyone Kalonzo. Kana Bondo. Kana kyo? Kana o Bondo. No Bondo. Simũ ya Kalonzo ĩkauma Bondo. Ĩkauma Ishaweri. Ĩkauma Ishaweri. Unaendeleaje ndugu yangu? Sasa kuna kitu nataka. Nini unataka? Nataka ukuje tukutane hapa Ishaweri. Athi Ishaweri. Na athi Ishaweri ĩthĩewe atĩĩ, nenda kũũtethya Mheshimiwa Kalonzo. Kĩtheka kĩĩ kĩvw'a ũkwata mwaki. Nĩkyo kĩ ngondi ila tĩĩsaa. Nĩvo tũĩsaa. Na tũvii. Na yu kwoou, tĩiketĩkĩle kĩkwate mwaki. Na akaasya yĩ. Ndakale. Nĩ ũtavĩsya va? Ona asyaĩĩsya maasya ata? Mark the date today, 15th. Yes. Ĩkũmbĩ ya mũthya 2024. We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ve kĩndũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wĩla ũneena. Kĩte vaasa na kyu Mheshimiwa Kavyũ kũneena vaa. Aisye we etalĩka ta mũndũ ũla mũtũndũ vyũ duniani. Nthĩ ĩno twĩkalaa. Ĩla eĩsa kwĩw'ĩka aĩtye Raila tosha, Raila tosha. Kwa mara ya tatu. Mara ya tatu. Kwanza, ona ndaasya Raila tosha only. Aisye Raila tosha na asi, yani, aasya nũkwĩtĩkĩla kwasya tosha, ona atanengetwe kĩvĩla kya ũdeputy. Unconditional. Nũkwĩw'a kĩu yu. Na kwondũ wa ũu, Erastus, ateti nakwĩa, moona mbanga, nĩmesĩ kwĩtũngĩanĩa. Masisye ũndũ meũsũvĩa kĩtheka kyoo. Na yu mũndũ ũla ũtiele no ũmwe. Na yu saa ii mateũneena na Kalonzo. Nĩwĩsĩ, nenda ũkũtavya kĩla kĩendee. Wĩkala ũkĩsĩ. Simũ ya Kalonzo ya mbee. Yu ĩla ya mwiso, ya mwiso ĩkakũnwa kumimĩte Ishaweri. Lakini ya mbee, nona maũmbano, ũkwona mambĩĩie ũmbano ũkew'a ĩ, ve atongoi fulani ma makanisa me vaa Mindonĩ, na ve angĩ me vaa Mindonĩ. Ũndũ ũsu w'onthe ũkũnĩtwe nĩ kana ngoo yake ĩleele. Ambĩe, ndũkwona, ndũkwona ve kĩndũ, yu nĩ singa, yu nĩ singa ĩkũnĩtwe nĩ kana ngoo yake ĩleele. Ambĩe kwona ĩ, ethwa atongoi me kanisa nĩmaendie ĩ, maendie vaa, na nonaa kwanza malete, nonaa maĩ mwena ũvũngũ mwingĩ, onake ti ta mũthũku mũno. Na yu akwete kwĩsilya kĩndũ kĩu. Simũ ĩyuma Ishaweri. Yeah. Ĩmwĩe nao, kĩtheka kitũ. Nũũ ũtiele nza, atĩenda kũũtia nza. Na nenda ũkũtavĩsya vaa Erastus. Ũtongoi. Ĩla ũwonaa, nenda ũkũtavya kĩndũ kĩmwe kya ũtongoi. Ĩla wonaa ũtongoi, Erastus, ũtongoi wĩkalawa nthĩ ũkavangwa. Na nĩwe wĩw'aa ngyasya. Na nĩkyo, yu nĩkyo CS Mũtũa ũnaneenaa. Ũkwasya Akamba tĩmanye ũndũ ũtongoi ũvangawa. Na yu wĩte ngĩũtavĩsya wĩ vaa kaingĩ mũno. Na we nĩwĩsĩ nĩ kana numaalũke. Ĩĩ, good. We nĩwĩsĩ, yu wonaa tĩendee ta nthĩ. Na tĩtokitaa. Tĩkeka ũta tĩkwenda ũkita, tĩkakilya. We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Enda ũkũtavya kĩndũ. Tũtavye. Erastus, kuma 1965. Ve ũtao ũmwe tanengiwe ta nthĩ. Na now'o tĩtũmĩaa no mũnthĩ, na nũtũtethetye mũno. Na ũtao ũsu waisye ata? Waisye atĩĩ, andũ ala mwĩ ũtetinĩ, Manyai ũteti nĩw'o mũuo wa nthĩ. Na kwoou mũikaatate kwĩtĩkĩla mũndũ mũtatonya, mũndũ mũtatonya kũmũneeny'a akew'a alike ũtetinĩ. Ĩthukĩĩsye ngũtavye, mũndũ mũtatonya kwĩka ata? Kũmũneeny'a akew'a. Na vau nĩvo mũsyĩ wa Odinga wasakũiwe atĩĩ, nĩw'o ũkaatũaa ũvwaa ta opposition. Nayo ngalĩko ĩno ĩngĩ, nĩyo ĩkaatũaa ĩvwaa tayo ĩ government. Yu kĩu ũkwĩw'a Mheshimiwa Kaviu wete nĩ kyaw'o. Nĩkyo wonaa Ĩtinga ayũka akasya, akawea wa mama, ĩĩ, mawĩngũ metanda. Mawĩngũ maitanda, na kula syakũnwa, ũyĩsa kwĩthĩa ti ta ũkwendaa ũtongoi. Nĩkĩ? Wĩa woo nĩmanengiwe na meewa atĩĩ, wĩa wenyu na me, ũndũ ũsu nũsĩ Akenya wĩw'aa atĩ lonzete vaa, lakini ve syĩndũ mbingĩ mũno tũtesĩ sya ũtongoi. Vekalawa nthĩ vakavangwa ũndũ Ĩtinga ũkwĩthwa opposition ii, na mũndũ ũngĩ ayĩthwa, na vaikũlanw'a we ũla ũkwĩthwa e serikalĩnĩ nũũ. Na yu vanekalwe nthĩ vakũlw'a ũla ũkethwa serikalĩnĩ nũũ. But ũla ũkethwa serikalĩnĩ nĩ Ruto. Na nĩmekalaa nthĩ makũlany'a, yo mwĩona, mwasisya Mheshimiwa Kalonzo, mwamũsisya, kĩndũ kĩĩ kya 65, nĩmũkwona, kĩĩ kya 1965. Nĩmũkwona tũkũkĩelewa, we nũkĩsĩ. Na yu matw'a ũkũna kula, mũonza masyaa ndakĩsĩ, atatũ nĩmo masyaa nũkĩsĩ. Na yu therefore ũyona system yeeka te kwĩka ata? Ũyona yeeka te kũmũtavĩka. Atavĩkawa nĩ system nũndũ yu meeka ala masavu mekawa ma ũtongoi. Monaa pe ĩsavu. We tene nĩũkũlya, nĩũkũlya kyo kĩthaa kĩ kĩndũ kya kawaida Erastus. Kwona Raila e opposition kuma 1997. Nũkona aikwate opposition mpaka yu tĩ. Nĩenda ũkũtavya ona serikali ti vinya kwĩthĩa ĩmũfainanzĩaa. Na ĩmũfainanzĩaa nĩkĩ? Nĩ kana vaikese kumĩla mũndũ ũngĩ wa opposition ũtesĩkĩwe nĩ serikali na ũtatonya kũkontainiwa. Na yu mũndũ ũla wĩthwa, yu mũla twĩ nake, ũtonya kũka na opposition nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na nĩwe ũkwete ũmanthwa, na nĩenda ũkũtavya nesa tete nekala mũno. Tete nekala mũno. Nĩwona vaa ĩkotinĩ vaa? Nguzuni. Nguzuni. Nũtonya kwĩkĩwa vo tete nekala mũno. Na ĩkĩwa vo nao. Nĩenda ũkũtavya mũsumbĩ ũla ũthũmũĩe wĩa ndeĩtha vaasa na kũmwĩkĩa vau. Nũndũ enda ma consolidate wĩthĩe o ũndũ vethaa vavangĩtwe, ve serikali na ve ũlei. Na ũlei nũ? Ũlei imakwete ũkũlany'a we kau Ĩtinga ĩvwe atekũie ĩ. We ũlei nũ? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akoka, akamanya aneenw'e nĩ, ĩthukĩĩsye ĩngĩ, aneenw'e nĩ serikali ewa nĩngwenda tũkomane twĩke handshake. We nĩwĩsĩ ve kĩndũ kyatelemya ene nthĩ ma Kenya ta handshake ya 2018. Ya 2018. Na nĩenda ũkũtavya yu kĩu nĩkyo kya 1965. Nĩkyo kyaneeniwe vatw'ĩka, tĩenda tĩkethaa na mũndũ wĩ ũleinĩ ũtonya kũtheesya ngoo, na aineena na ene makethanisye ĩa wĩoo, Kenya yakilĩtye ki. Na Akenya matũlĩa. Now, yu kyu nĩkyo kĩmanthawa. Na ĩkũlyo ĩla ĩthaa yĩvo no ĩmwe. We Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, arrangement ĩsu nũmĩsĩ? Aye, wambe o second. Nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩĩ kya Raila kya African Union. Na yu Raila, ũndũ nonie debate yathi, chochote chaweza kutokea. In the event akasindwa, what happens? Ndakasinda. In the event asindwa, eũka kwĩka ata vaa silikalĩnĩ ĩno? You know, kĩu no kĩndũ twaĩle kũsisya, otiĩa ngewa. Ĩĩ. Nũndũ na siasa nasya iw'a ĩvule kũũ. Ĩvule kũũ watuma, ĩtembũkĩlaa ovu. Ta mwene mazinga. Ile nĩweta kĩndũ kĩmwe njumaala vau. Ĩĩ, nĩkenda ũsome SMS. Ĩĩ, no awete, nĩkenda tũsome SMS. Maũndũ ano ũkwatie kwĩw'a nũtonya kwona maũthyũ meũ ũtongoinĩ wa nthĩ katika serikali ta ma CS na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ndũkatate kũmekĩa ungu wa carpet ũvange nĩ movũngũ. Nũndũ vai mũndũ, yani, ũneesilasya katika mesilya make. Ũnoonaa mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ aendete Ishaweri. Na kĩndũ kĩla kĩmũtwaie Ishaweri, vamwe na kĩu kuwa Mheshimiwa Kaviu na ũndũ kyaw'o. Na ve kĩndũ kĩmwe mesĩ, ateti aa no kwona tĩ namo ve kĩndũ mesĩ. IEBC meenda ĩ maintain 70% ya ateti. Wĩthĩe katika atongoi 10, mũonza nĩ ma ũteti. Nũndũ matonya ĩkala nthĩ karumunĩ, makaneena, makakwatĩanĩa. Na atatũ imaĩthwa me ma kũndũ kũla kũngĩ. Lakini ta nthĩ ĩtha ĩte kwenda twĩtha tũendee nesa. No mũvaka tũvenanaa ũndũ ũsu. Tũkatiĩa ateti andũ meana ata? Atatũ. Atatũ. Na ikundi ila ingĩ ta makanisa, civil societies, Law Society of Kenya, ikundi isu siinewa myanya ĩsu yatiala mũonza. Mũonza. Na tĩtekĩte ũu, no tĩũthĩnangwe na ateti. Aya. We, aya, maũndũ mailyĩ ũu. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi, nĩenda kwamba ũsya na mwene nthĩ measya ata, no tũmethukĩĩsye o kwa ndatĩka syana ũndũ, ndatĩka 20 o vandũ vau. Kwoou mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, mwanya nĩwavika yu ĩla ĩvinda ya kũsoma motũmani menyu. Lilikana, kĩĩ nĩ kĩlungu kya mũthya kya mwaka ũũ wa 2024 kya ĩkũmbĩ ya siasa, na nĩkyo kĩtumi wona tũandĩkĩte Ũteti 2024, na nĩkũlĩte kana ve kĩndũ kya kũtanĩwa, na nĩva maũndũ maendie naĩ. Ĩsu nĩyo ĩkũlyo ĩnene ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Atongoi nĩmaumya mawoni moo kĩvathũkanganyo, naku wĩasya ata ĩũlũ wa 2024? Kwoou motũmani nĩenda ũsoma, nĩambĩa na Facebook, na ndiũka YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official, subscribe, na ĩndĩ nĩngwosa simũ, na ũmũnthĩ, Director Lois, no twose simũ vakuvĩ mũonza vandũ o vau, nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwamina o nesa. Nĩenda kwambĩa na Benson Nzioki, nĩwe ũtũmie ũtũmani wa mbee vyũ kwĩsĩla Facebook, yasya, kethya aheshimiwa Kavyũ na mũnyanyawa ũsu wa Tũlĩmanĩ, Honorable Kyalo Mumo. Bash Boy yasya, salimia MCA sana huku chama Thyaka Massive na wapata live. Na ĩndĩ GK akasya, kethekai mũno ngalĩko sya studio. Asanti. Christopher Moli Kĩthuve yasya, FM aketheke na aingelesya wa presiding Bishop Abraham Mulwa kwa oyi ĩkũmbĩ yĩ sawasawa. Ben Kilu Kavyũ, okay. Wasya wa Kavyũ tũyambĩĩa, ndewĩkaa nesa kwĩana na mũsyaĩĩsya, lakini wĩ sawasawa yu. Samson Musyoka, ngalĩko sya Eastleigh Air Base, twĩ nthĩnĩ kabisa, nĩw'a mwene Masinga akũnĩte syĩndũ nesa vyũ, eyumĩtye. Nake James Kijana Musyoka asya, Erastus jambo, Raila akishinda AU, kura za Mlima zitakuwa useless. Tavya andũ asu ma Wiper na mayatima wote wa Gachagua. Na akatheka. James, ngalĩko sya Likoni, Mombasa. Aha. Samson Musyoka, maũndũ ma ũteti wa 2024 nĩ ma kũandĩkwa mavukunĩ ma history. Number one, Occupy Parliament. Number two, live shooting of unarmed demonstrators outside Parliament, abduction of Kenyans. That is number three. Number four, impeachment of the truthful DP. Sam Mwangangi, ũteti wa Kenya nĩwaĩtye mũsamo pyũ, nũndũ syĩtwa isu ũtamũkawa nĩ Kyalo, anavũavũanĩtye na mbesa onthe. Nĩyĩvendi kana? Amavũavũanĩtye na mbesa onthe makatw'ĩka ndia, na ũneeni mwingĩ ũte maendeeo, ĩndĩ vate nzika 2027 out Kalonzo ndani. Chris Ndola yasya twĩ vamwe. FM ũkũnĩte syĩndũ nesa mũno, na ũw'o nĩ mũtongoi, kana ũw'o nĩ mũtongoi wa kwĩkwatw'a Ũkambanĩ witũ, Bwana FM. January za Mũtũnga yasya Kalonzo tosha. Jonathan Mbuva, Erastus, kethĩa atongoi asu 2024 yĩ na maũndũ maingĩ, Gen Z demonstrations, finance bill chini, siasa za usaliti, na endless promises zenye president hatimizi. Viongozi nao wamekuwa hawasikizi ground. Closing remarks za hii mwaka ni, "We are stupid na tuko na mapepo ya kukataa kila kitu." January 2025 ndo Riggy G anatangaza msimamo. Na wĩkũlya Honorable Mumo, Kasongo nũũ? Kasongo nĩ mũnene wa Super Mazembe. Nasoro Khalid Hassani asya, "Sisi watu wa Zuku." Oh, asa nĩtũsisya kĩu. Andũ ma mĩtambo, andũ ma Zuku measya vena kashida kadogo kadogo. Aya. Oh, yasya Waweru TV ĩ sawa sawa. Aya. Sinzomie we. Erastus aonze, okay, akauma ona we. Little Bob wasya, okay, asante sana. Ndĩsyĩtwa sya yatũmĩka nĩ Kyalo, naona yatũmĩwa mũno va. Samson Musyoka yasya Zakayo akwetye kũthaũka na ilĩko sitũ mũno ĩvinda ya ũsakũani yĩvike, o ĩvike atasakuĩte. Atasakũĩte IEBC, aũngamĩi ma IEBC nĩ kana, sorry, athamye mũthenya wa ũsakũani. Samuel Mbuthi Njeru, it was the most difficult year for employees and businesses community due to overtaxation, na mũkyumu ndine wa mwĩkĩneenea. The year when the mwananchi reminded those in power that it's them who are supreme, the corrupt attempted to fleece Kenyans through a done deal. lakini Mungu ni mwema. Mlima ukaguzwa, baba akatuuza kwa serikali, SK became very bold as the de facto opposition leader, na Wakamba wakarudi ngema. Mũndũ ũnĩtwa Kioko, Sami Ruto amanthĩte ũndũ ũkwosa upinzani yonthe amĩkie ngusunĩ. Ĩla ngusu ĩkwetwa nĩ FM emina asya Kalonzo nũtonya ikiwa vau ngusunĩ. Doctor Kalonzo Musyoka akasinda na kula ĩũlũ wa milioni 3. Samson Musyoka. Leonard Mungoti. Ruto nde kĩndũ wendesye aeke ũtũlasimĩthya twĩtĩkĩle maendeeo matevo 100%. The other day I saw him crying at ame stabilize economy, nikashindwa kwani mi naishi Kenya gani? Ruto round hii hana bahati. In fact, mi nisikie Ruto next Sunday anakuja kanisa yenye naendaga, hiyo siku nitaenda kanisa ingine. Kuna haja gani niende nisikize uongo? Onesi no uvungu. Ruto hata kaa afanyi kitu, si anyamaze, si kumwona kwa news daily, kwani nowe ma advisors kana nowe advisor kivyake. Nowe advisor. Nakatheka mũno. Kioko, Kelly Kioko, Vicentian, ũũ nĩ wa kũya Mbooni. Ovaa kalĩ Mbooni West twĩ kũmbĩnĩ, nthĩnĩ vyũ Erastus, kwa ngũlĩlĩ atongoi asu atĩ wasisya kĩndũ kĩĩ kya affordable housing, is it possible for anybody to own a house in a public land? Ĩndĩ kĩĩ tyo kĩvelenge tũkũnĩtwe nĩ Ruto, kana nĩ avoidable housing ĩndĩ? Yeah. Avoidable, not affordable. Creative mũno. Ũsu no wakuya kwa jana. Wakuya kwitũ Mbooni. Nzomo, yo nĩguo Kalonzo anaĩ State House. Jackson Daudi. Kĩũti kyo twaumwanene. Ĩĩ, anaisye ndanaĩkw'o. Nĩweew'a Kyalo nĩwasũngĩa. We mwene anaisye ndanaĩkw'o. We mwene anaisye ndanaĩkw'o. Lakini nĩtwĩsĩ maũndũ ma Kenya. Bazu PH, Kyalo Mumo nĩ ũkũlya kĩvĩla kĩĩ kya Interior ĩkĩkanewa Wiper. No mũlee atĩ nũndũ mwĩ opposition. Kyalo ĩsu nĩ ĩkũlyo kũkosũngĩa. Alex PTA Mwithi, FM nĩ project ya Ruto. Nĩsĩ kwĩ affordable housing project, kwĩ vaccination project. Kwĩ SHA. Kwĩ SHA. Nje FM nĩ project. Ĩtawa FM, na ndĩsĩ nĩ yĩva ĩsu. Sisi FM nĩ ĩva. Ndĩsĩ FM. Sisi FM nĩ mbingĩ. Miriam Makeba Mutua, ĩkũmbĩ ũmũnthĩ ũneeni wĩ sawa vyũ, ngelesye mwene Masinga, FM ethaa na ndeto syĩ na lato, SKM aendee o nesa ndambũkanĩ, lakini asisye vaya Central Mount Kenya atongoi ala ũkũtembeany'a namo ti onthe mesa kũmwendea ũseo. Na ĩndĩ Mwea Joseph easya, nũkĩte YouTube oyu mĩtũkĩ. Erastus kethĩa atongoi asu na keka nĩwethukĩĩsya Gachagua aineena kĩrĩrĩmbĩ, o naku no wĩtĩkĩle Kalonzo nĩwe ũsiĩĩwe nĩ Kenya thĩna nĩmavalũkye. O ũsyaĩĩwe, nĩkwatie ndaa kwandĩkwo. Thĩna nĩmavalũkye. Andũ ma thĩna nĩmavalũkya andũ ma Kenya. Nĩmo masiĩĩe, Kalonzo nĩwe ũsyaĩĩwe thĩna nĩ na Gachagua yu, mavalũkya andũ ma Kenya. Kwĩanana na Mwea Joseph. No nasyaisye kĩrĩrĩmbĩ o kidogo. Samson Musyoka, senior journalist, Erastus kũlĩlye mwene Masinga kasyĩtwa kaa keũtrendi ka kasongo kaumie va. Na akathaka mũno. Hey! Hey! Aya, okay. Aya, isu twĩvikya vu. Kana mbosisya ĩ. Kyalo woka vaa wetae maũndũ angĩ. Ĩ andũ makwete kĩu kyaku yu. Masinga angĩ make. Yu. Ũseo nĩwe mwene Masinga. Kĩsoke. Kĩla mũndũ ethe sana. Ũyũ nĩwe mwene maũndũ ati. Akatũsya YouTube namo measyara. Nĩenda kwambĩa ũla wambĩie ũtũmani wa mbee. No aelesye ũjua kũlũ. Ũkũelesya, nenge ndimũnenge mwana. Nĩnũkĩte osa simũ, namba ya simũ nĩ 0799870066. Kwoou, andũ makwa ma mĩtambo, mũndũ wĩ Kevin na mũndũ wĩ Lois, nĩenda mũnzeũvĩsye mĩtambo sawa sawa. Tũkĩte osa simũ ĩtina wa maũtũmani meva kauta. Twambie na Gidi Bush, yasya Mhubiri. Mhubiri nĩ ĩvuku yĩva? Mũtavany'a? Mũtavany'a. Aya, FM vaa nĩ kwaku. Mhubiri 5:8 is talking about government of Ruto. Fred Mbatha, soma maandĩko asu kwĩ Akamba. Aya. Alfred Mua Masai, ũteti wa 2024 ti mũseo o na vanini. Nũndũ Kenya nĩnaaisye andũ aingĩ mũno ma mũika Gen Z ĩtina wa kũkengwa nĩ ateti ala me mawendi moo ma kĩũteti, na ĩtina wa ũu amwe ma ateti asu malika silikalĩnĩ. Daniel Moimi, niko tuned ngalĩko sya Thika. Niko macho hapa Kamulu. Watching live, Moses Siengo. Erastus, ko tũũmina mwaka. Stephen Kioko. Asante. Joshua, Kenya yendeea ũu, mimi nitahama niende Judea. One mũtwa atwawe Qatar. Ayone mũtwa atwawe Qatar. Francis Mwalimu, niko tuned Pipeline High, AIC, gotea hao waheshimiwa sana, sana sana FM kipekee. AIC Pipeline nĩ myene mũno. FM nũene nĩ row kana nĩ column. Ĩthaa vaa katĩkatĩ. Ĩthaa ĩtheesye mathabau. Kĩvĩla kya kelĩ kya katatũ, nekalaa vau. Hallelujah. Nekalaa vau. Aya, wale sepuni vokwa. Nĩvo ĩkalaa no mũndũ. Ĩkeka nĩthaa Ilovi. Nĩthaa kanisa wakwa nũsu ndĩkala Ilovi. No nekalaa mũtaa ũsu. Vau nĩpo nethaa nene mbee nesa. Asante. Asante sana. Andũ ma Pipeline kethekai, kuno Kamba witũ. Mekio tũvena. Andrew Muya ese Kalonzo Mbenzi, David Mutinda, haya Erastus, tavya mũsyaĩĩsya ũsu ũkwasya maendeeo Kenya, olwe ndũkew'a kyoathano mũna, 27 ni soja, Buffalo Soldier, mũvĩsĩ mwene. Bernard Makau, Erastus, tavya Masinga, mota ateti ma Wiper maendee kũkenga Kalonzo akathele politically. Ruto hadi 2032, bila Murima na Akamba tribal groups. We, David Mutinda, Erastus nthokoni vayaambĩtĩa ndũkwĩw'a Mũkamba, ndũkew'a Mũkamba ũkwasya Ruto mpaka 2020, andĩkĩte 2023, lakini nĩ 2032. Kwoou manya ũsu nũla wa KKKK, ĩndĩ mũtavye sii vandũ imũvikya. Lawrence asya, "Hello, salimia hao viongozi," lakini, okay. Francis Mwalimu, mũikakengwe, andũ ma Nyanza ti onthe mena Raila, nũndũ measya nĩ ũmathoisye. Ela nsomie ũtũmani waku ndisyokelela, nenda ũsoma ala ndanasoma. Mũndũ ũkwĩtwa Philip Mackenzie, Erastus kwa sisya, aha, asante. Nzawa kĩu nĩ na, atw'ĩka ateti elĩ me vaa nĩmeũvũa silikalĩ mũno. Asu elĩ nĩ ma upinzani. Ateo FM akũnaa katĩ vala ve point. Shisha ni mradi ya Ruto, itamfaidi yeye mwenyewe, Francis Mwalimu. Alicia Kamba and Gema ni dream tu, Uhuru, Ruto na Raila wako pamoja. Dominic Musio Munyoki, Kyalo Mumo, congratulations, Katulu, Kathwa Kasembete. Kaondokete. Steven Esika, sinasoma. Mwengi Mutisya, one term president. Charles Mukono Kavyu, manya Mutua ndakwata kĩvĩla kya ũsumbĩ Kenya. Erastus, ũsu nĩ MCA wa kwa mwĩelelo wa Mathatani. Tu, petwa sikia. Sikia chao? Sikia. Petwa sikia. Wailwe. O William Munda. We, aya, no thainena kĩu. John Maisha, Bwana FM, Fred, ve vandũ wakosea. Ona atongoi makakwatana matethye Ruto maitonya nũndũ ground nĩ mbandĩlĩku vyũ. FM kĩu nĩso kũthingĩlĩla ĩngĩ. Nũkĩte osa simũ, motũmani meana ata nĩsoma one, two, three, four, five. Na ngwosa simũ. Nĩsoma wa ĩndĩ, Kyalo, Philip Mackenzie, nasoma ũyũ Kyalo Mumo. Wiper. Oh, ĩsu nĩsomie ĩla ya kũnewa mwana wa interior. Yeah, nĩngũsũngĩa. Jackson Mutuku, Erastus kũlya FM opposition ya social media. Amĩvangĩle va? By the way, opposition ĩ kũu social media, eh? Ĩtawa Laboso kana ĩtawa mũndũ? Kebaso. Kiboso. Kebaso Morara. Morara. Lakini yasya Kenya kũu social media, ũndũ mendee na kũleana na serikali opposition na social media. Na ve ũngĩ pia nĩ yasya kanisa naw'o pia nĩtũkwonekana nĩtũ play role ya opposition pia. Nũndũ wa kũlũnga serikali. Alicia FM, nani alisema hayo maneno 1965? Nũlikana kĩla ũtwelesya kya 1965. Kumbuka kũthingĩlĩla nesa nĩ kenda Alicia. Nĩsĩ andũ aingĩ tũsyaiwe ĩyo. Angĩ tumaya, asoma history, twasomie geography. Na science. Joseph Mwendwa, MCA Kyalo, twĩkĩe transformer Kasola Village, tũkwate stima ya kĩndũ ũkalilikana wanayo. Nĩkyo weew'a. Mendoza, Erastus kwa kũlya Kyalo ĩ, kana Ruto yĩla ũnaĩ Masakũ, kana ve kĩndũ ũnatengie. Atũkengie. Kalonzo will surprise you all the last minute. Jana, wakiwa pale Kenyatta Stadium, watu wakisema Ruto must go, no, body language yake ilikuwa inasema opposite. He is with them, not with us. We. Ũswetwa Kasi, Silver Star, Matata, Matata 100K views. Wana ũsweta waku. Ndio mwewe. Okay. 100,000 views. Nĩsyasyaisye masyasya syĩndũ mbingĩ. Aja vu Kenyatta Stadium. Mayasya Ruto must go. Body language yake nanena ũndũ ũngĩ. Na vano vo tũkonene ala maũndũ. Okay, nĩ siasa. Ĩndĩ ũtũmani wa mũthya. Mũtĩsya Senior. Ithyĩ twĩenda kũete formation nzaũ. We are ruling out the three. We, twesi atũmĩa, nditũmĩa. Lakini the three dash dash, that is Ruto, Raila and Uhuru. We need a serious option now. Okay. Haya, nenda osa simũ yu. Lazima osa simũ kwa mĩtũkĩ tũsyoke kwa atongoi, tũmine na tũimine matavye 2025. Yes. Tona itha ila ta kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũteti. Na netele simũ. Kũ Lois, nengelele simũ, etha you ready? No ũkandavya, good evening, Erastus. Okay, nĩ sawa sawa. Mũndũ ũyũ nĩtwa Joshua JD, kau nĩ nao saa ngalĩko sya Kitui. Okay. Director, nenda simũ. Simũ, simũ. Nenda simũ nĩ kenda ĩsethĩa nĩtwaminũkĩlĩlya that section ya SMS na simũ. Ũmũnthĩ nyendaa tũmine tene tene. Hello, Mũtongoi TV. Yes, Erastus. Ĩĩ, nĩnena nao. Yes, nenda Safari. Yep. Nenda Safari kuma vandũ vetawa Kitui. Kwamba ongelele wasya, vu ndi ũmwe. Mula ward. Ĩĩ. Wasya ũsu wĩ sawa. Sisi wasya ũsu. Nĩ Ndaka wa Matheka kuma Mwea Makima, kethĩa atongoi asu, na wĩmea 2027 kũu no Kalonzo. Si motũmani mailĩ tũkenda imwe itano. Zakayo anatuchezea sana, but Kalonzo atatupeleka mbele. Ni Musyoki Kisobo kutoka Nuchumbe. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Bwana Kivoku, atinda ata? Nesa mũno, Jackson. Nakwa natinda. Jackson nĩ Kiambu. Ĩ, Kiambu, mwatinda ata? Kũũ nĩ kũseo vyũ mwa kũyĩ ũthũku ĩ. Aya, nĩwatũvingũĩe ĩkũmbĩ yũka. Ĩnaĩvingũa. Na Bwana Kĩthũku nendaa kwasya ti lasima ĩ. So, Raila avikye 2027 e yĩmwe na Ruto. Tondũ we no ĩkeũka nĩnaũtavisye nakwĩa Raila no vĩndũkaa, na no kũvĩndũka o mĩtũkĩ. Na Kalonzo kũkutana na Ruto nĩ kwenda kwake, lakini ground ũmanye ona atongoi makwatana kana matinda matembeleanĩte ku ĩũlũ, ground ĩyathũkie kwa Ruto. Tũũmwenda. Ĩĩ. Na ethĩa nĩwanangie, nĩwanangie. Nayo ground, atongoi matavya ala me ku ĩũlũ ona maneena ata, kw'o kũu ground ĩtwaleile nũndũ ũvoo wa ii not avoidable nini housing, yakemĩte ola ũndũ yetwa. Ithyĩ twanoie ĩ tax ĩ yumĩtw'e, na vai ona kalelũ kamwe national government kũvika vu ĩkĩtĩte, yakĩte at least tũtonya ũmĩkathĩĩa nako. Wasisya SHA nayo nĩ Yesũ. Vai kĩndũ twĩthĩna ũthĩna, nĩw'o tũtilĩtwe mbesa syingĩvĩte. Ground nĩ nzũku kĩthũku. Ũteti wa 2024 vai kĩndũ. Yu ona atinda ma, Ruto atinda atembelete akina Uhuru, ekũna wĩa wa mana, vai ĩvinda memũtetea. Ũthũku ũla wĩvakĩte twaminanie nake. Tweteele mũthenya wa kula ũvike tũkũne, tũmina nake. Twĩmũkathĩĩa, nũndũ kĩla ĩvinda nonaa o ithyĩ ene Akamba twĩkalaa tũmũvũĩte. O eka kaũndũ, atũtwaa kwa ngema, no thĩna. Ekala ate ũthi kwa ngema, ndakumaalũka. Yu, tũkamwone ũseo ĩndĩ, tũmũsapoti vala ũtwĩsĩlĩtye, atũvulany'e na mbaĩ ila ingĩ, ila itonya ũtũtethya. Ĩĩ. Na tũkwasya andũ ta Mũtũa na atongoi asu angĩ. Mũtongoi ũsu wa kyama kya Maendeleo ndimũvũa mũno nũndũ Nũneenaa nesa. Onthe nyie ala me vu vayĩ mũndũ ũtaneenaa nesa, nĩmaneenaa ndeto itwakaa. Lakini Mũtũa ekie break vanini. Aeletwe no Kalonzo kũu ndaĩle ũmũvũa mũno. Thank you, Jackson. Nĩ mũvea mũno. Tũsyoke vamwe. Aya, thank you. Yeah, twose simu yake, nĩ mũvea mũno Jackson. Nĩ mũsyaĩĩsya wa ĩkũmbĩ ya siasa ethaa Kĩambu. Na ndatĩaa ĩkũmbĩnĩ, by the way. Atataa na vinya akakũna simu ĩkalika. Akakũna, akakũna, akakũna. Ĩkesa ũlika. Hello, Mũtongoi. Yes, Erastus. Ĩ, watinda ata? Kwenda nesa. Nĩnena nao. Wĩna na Safari kuma Kitui. Safari kuma Kitui. Kitui va? Kwa Mũtongoi Thimula ward, eh? Oh, we kwa Mheshimiwa Kivuti. Paulo Maluki. Yes. Inye Erastus nenda kwasya atĩ, ũtongoi wa Ruto nũtũvikĩte mwisho vyũ. Na Ruto nĩ mũĩ vyũ. Ũkĩsa kwĩthĩa nĩwĩsĩ ũconvince. Nĩ ũw'o wa w'o no mpaka tũkwate Kalonzo witũ moko. Lakini ona twĩkwata Kalonzo moko, no vandũ vena kalĩso, nũndũ neke savu twasye last time, eh? Neke savu kwaĩ na Uhuru na Raila na makwatana nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa Raila no asikĩvĩla. Ĩndĩ Ruto esĩle vu katĩkatĩ. Na avĩta. Yu kwa ũkuvĩ tu, kĩla ndoma kwasya ĩ. Ithyĩ twĩnenga vinya. Twĩkĩte kwasya Ngai nĩwe mũseo nũndũ nyie nĩnĩsĩ Ruto kĩvĩlanĩ kĩu ndyĩsĩ kakauma. Kanĩvika o vau. Thank you so much. Mwamwĩw'a. Haya. Atosi. Twambĩe vu. Asyaĩĩsya me ĩkũmbĩ nĩmendea, they are very sharp. Very sharp. And sober. Enda simu ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneenete nao. Hello? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Hello? Ĩĩ. Ĩĩ, watinda ata? Nesa. Nĩneena nao. Nĩneena na Winston Mwei ya Mũsyoki kuma Masakũ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Ene. Eka kwĩthukĩĩsya. Eka kwananga time. Nĩwenziwe nĩ Lois. Waĩthukĩĩsya TV-nĩ twĩsaiwana. Hello, Mũtongoi. Erastus, ĩĩ. Ĩĩ, mawĩa watito watinda ata? Ũtũtindĩte nesa ĩ. Ngalĩko sya Ngĩĩnĩ. Ĩ, Ngĩĩnĩ no kwa nyenyea. Aha, nĩ ũseo. Ĩ, ngĩtona kw'oko kwa Ngai. Ĩĩ. Ngethesye FM vu nũndũ no nĩnamũkũlasya kũũ ĩla ĩngĩ. Kyũsu. Nĩnĩw'aa itwetwe nesa kĩsiasa ũndũ siendaa. Na ndimũkũlya ĩ. Nĩtĩnoonie kĩla Ruto naendie kũya kwa Uhuru. Na nyie natata ũlilya vaa kwa Uhuru naendie. Vau Uhuru nũtonya umĩlaa maminista kadhaa. Tĩivika o mwaka ũsu tĩũkwata. Ĩĩ. Na kĩla kĩnaneeniwe vu ko tĩikĩmanya. Ĩĩ. Na Uhuru nũtonya ĩsa umaa simũ ya ũkũnĩa Kalonzo. Na Kalonzo ndakalea ũthi amaiye ngewa. Na nĩngwasya Akamba tĩmbe tĩkĩa mũno nũndũ nĩsokyengelwa o vaa tĩivika mwaka ũsu, mwaka ũũ tĩũkwata nĩsĩte mba maũndũ maingĩ me kĩvathũkany'o. Na ndikũlya FM ka IEBC nĩ ĩsu. Na ve kĩndũ teewie kya vaa kya Kalonzo na ingĩ syũaa matakũanĩaa vaa kya ũtelinĩ wĩtawa kyaka metawa ata ĩ. Kĩndũ kĩu kĩendete kotinĩ kĩtonya enda nekyo kĩũngamĩtye ũvoo wa IEBC. Oh. Ĩ nũndũ nĩw'aa nĩneewie maikũnwa siasa mayasya Kalonzo umye ĩkoani kotinĩ, mo mayasya mo meteelete ĩkoani yĩvetangwe kotinĩ kana mavĩtũkĩthye nzama. Kwoou kwa natũtũngĩĩle vu, na itũtũngĩa vaya ve Uhuru ĩ. Vau nũndũ nĩnũkwona vatonya uma minista nũndũ kĩla manekalĩile nthĩ ku, ndiona Uhuru atonya uma kũmbũka ku na oombũka maminista ũmanye 2025 nĩtonya enda yĩ siasa ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Thank you. Nĩ mũvea mũno mawĩa wa Tito. Haya, twose simũ ĩngĩ. Aha. Twĩ simũ number 4. Nũndũ ĩla ĩmwe nĩ ya fail. Ehe. Neteela simũ ĩsu yaku, 0799870066. Hello? Hello, Mũtongoi TV. Ĩ, nĩneenete nao. Hello. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a, watinda ata, karibu. Ĩĩ, ũnene na Mũtuku wa Mũtia, mwalimũ vaa Isilii. Isilii ya Nairobi kana ya Masakũ? Ĩĩ, ya Nairobi vaa ya Ndei. Oh, karibu sana. Nĩ asante mũno, Ngethesye FM nĩnamwona. Hello? Endeea. Ĩĩ, yu. Ĩĩ. Nĩ ve na maũndũ ala matananĩaa Kenya mwakanĩ ũũ. Ũmwe nĩ ũsaliti. Ũsaliti. Wa politician. Ĩĩ. Na wasisya ta mbaĩ ya Mũkamba. Ĩĩ. Ithyĩ twĩthĩawa tũyumĩtye kũsapoti Raila nũndũ wa kwĩthĩa na Kalonzo witũ. Lakini Raila atũsaliti mala atatũ. Twamũnenge kula e na mwana witũ, amina ũlika akwata mathuna, aitia mwana witũ nza. Na yu savalĩnĩ ĩno maũndũ nĩ tofauti. Nũndũ ũndũ ũkwĩw'a ground ĩneena ũndũ ũngĩ. Nũndũ kĩndũ kĩmwe ngũũtavĩsya vaa kĩkwĩsa kũnzya Ruto nĩkyo FM aweta. Kĩndũ kĩu kĩta housing levy. Kyu nĩ kũng'ea Kenya wazi. Myaka 25 wĩve nyũmba na ũkesa mĩtewa. Ũu wonekie va, Erastus? Na FM aweta nesa atĩ kĩkonekya Ruto. Kĩu ĩngĩ nĩkĩkwĩtwa, nĩno ĩkwĩtwa SHA. Yu ĩkonekya Ruto kwakya kĩoko. Yu kĩla kĩvo nĩtũngame na Kalonzo. O na kũtw'ĩka nĩendie ũtukũ kwa Ruto. Tũngame nake, kĩla twĩsĩ nesa nĩ kana Kalonzo nĩwe ũkaesa kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya. Na kĩu kyawetwa mũndũ, nĩ ũsu wakũna, ũsu watũma ĩla message kwa YouTube. Kwa kweli no tũnonie Kalonzo ndonye vaya Masakũ. Body language, it was quite different from what people were saying there. Nũndũ vu kĩla mũndũ anasya Ruto must go, lakini Kalonzo kwĩthĩwa body language yonany'a we are not together, lakini what he was saying is not he was meaning. He was not with us. Yeah, he was not with us. So Kalonzo ndakatate kushawishiwa na Ruto amuunge mkono. Thank you so much. Na yu ngumaalũka nĩnĩlikie nesa, nĩngwenda kumaalũka na mesa kwa ĩndĩ. Yu nĩndaa kwasya atĩ, mbaĩ ya Mũkamba twĩ na ũtonyi wa kwosa kĩvĩla kĩĩ. Na mwaka wa 2027 nĩtũmbanĩtye nĩ Kalonzo kura. Na kĩla nĩsĩ, ila FM kwasya itonya kuma vaa ya ve Uhuru. Vu nĩngwona ala mokie na nana me around Kalonzo. Nũndũ Kalonzo nĩsĩ e mũsimamo, e mũsimamo. Ala mokie na nĩ mũndũ ũkwĩtwa, ũno ũkwĩtwa Kijana Wamalwa. Na mũnanaĩ, nĩwende na ũsyĩmwa, ũno wa kuma kĩĩmanĩ. Asu nĩmo mosyĩmwa. Nĩ kana mawĩke nĩ Kalonzo. Ĩndĩ Kalonzo nũkũsapotiwa na 2027. Nĩ ĩvinda ya Mũkamba. Nĩkwĩlika kĩvĩlanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na asante koma nesa naku yĩ kũu Isilii, twĩkomaa mpaka ĩkũmbĩ yavingwa. Ĩĩ, ngelesye Samson Musyoka wamwona. Nĩngũmũkethya mũno na asante mũvea. Karibu sana, ketha nĩ Isilii. Aya. Nĩ mũvea. Aya, twose simũ ingĩ ilĩ. Makũnĩte nesa. Mwaiwe? Very objective. Akũni ma simũ, asyaĩĩsya ala matũmaa SMS, methaa makũnĩte syĩndũ nesa. In short, shabiki me kũmbe mwĩtwa. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneenete nao. Ũneenete na Winston Mweya kuma Mbukoni Masakũ. Karibu sana. Ene. Kwani asya Ruto ko nde vaati ĩvindanĩ yĩĩ nũndũ wa nyũmba ii tikwatwa kĩlasima. Na mbesa ii tikaũtilwa atathi sivitalĩ. Ũyaĩ maitwa. Kũu nĩasya 2027, twenda andũ fresh, andũ young. Mena vision. Na maoni ala maseo ma kwete Kenya mbee. Kũu nĩasya tũnge Kalonzo mũkono. Nake Mũtũa nũneekie nesa paaya, ũnaendie Makueni. Lakini kũneena nokw'o ũnatelesie. Yes. Thank you. Nĩvika syovu na mũendee nesa. Kethanya. Ĩmwe. Ĩĩ, kethanya Mbukoni, wavĩta Mbukoni, tiw'o? Ĩĩ, Mbukoni Masakũ. Makethye pyũ. Aya, tĩmwe. Aya, simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Neteele simũ isu Lois anenge yo. Kenda ĩsĩthĩe twaminũkĩlya vau, nĩ kenda nĩsome motũmani manini me vaa, nĩ kenda tũsyoke kwa atongoi na twĩmina. Ndĩtũmine, ndĩtũmine. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩneenete naũ? Ũneenete na Matthew Mwala. Ĩĩ, Mwala. Ĩĩ, Mwala. Okay, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Yu, na Matthew Mwala. Ĩĩ, nĩ Matthew Mwala. Ĩĩ, kĩla ndonya kũweta ĩ. Weta. Nĩ andũ aa ma Waiva. Andũ aa ma Waiva mateũtũtavya kwendana nao, mayamba kwendana mo ene. Na ta ketha nĩmendanie, metha mambie ĩkoani yĩĩ manatwaie kotinĩ ya Mũli. Ĩĩ. Na Mũli ũla ũngĩ. Augustine Mũli na Koke Mũli. Mamba ĩtha mavetangie kotinĩ, ũkethĩa nĩmanenga mũndũ ũla ũnakũnĩwe kula na nĩ mindo na ayũmbe ala angĩ avĩta. Lakini nũndũ maendie wethĩa ĩkoani meekĩa na mayumya, kwoou nĩvo me makosa, na ĩla meyamba ũseũvya nyũmba yoo, ti nzaũ metĩkĩla o na vanini. Kwoou nĩvo tũkwasya atĩĩ, ĩĩ, ta Waiva nũndũ nĩ kyama tũkyendete. Maeke ũmena andũ aya kĩngĩ makeũneenea Mũtuse. Nake Mũtuse aneekie kĩndũ na manenza mena vata wa kula ya Mũtuse. Kwoou mende Mũtuse, nĩ kana ũndũ ũnaneeneie Akamba maume yo vandũ. Na me kũu, maketha twalika vandũ vaseo. Ĩĩ. Na ndiũvika vau. Ĩĩ. Na ndũkethye FM, ĩĩ, na kansala ũsu ũngĩ, lakini ũsu ũngĩ mũyũmbe wa mindo wa Kĩlĩmanĩ, we ate kũneena ũvoo wa Kalonzo nĩ mũseo na nĩ ũvũngũ. Thank you so much. Nũndũ ũtũmani waku. Ayumala ati yakũna. Yakũna, yakũna za ũtũla ngingo. Aya, na ĩndĩ Lois nĩkwatya twĩna simũ ĩngĩ vau. Mũsyaĩĩsya ũsu nĩwe nĩkwatya watũvingĩa simũ sya 2024, eh? Ti sawa sawa, Lois? Aya. Maũtũmani manini. Yes? Aya, twe simu ama tuendelee? Thank you, thank you so much. January is Muli asya Kalonzo is just after handshake government. I mean, kupitia katikati. Let him pray 2027 Pentagon not to reoccur again. It will be a big tsunami, captain being President William Ruto. Mwasĩw'a. Aya, ave ũtũmani ĩngĩ natie nawona vau. Nenda ũsoma nĩ kana wĩsĩ twamina mũikasye 2024, Erastus anasoma ũtũmani wakwa. Jonathan Mbuva, Erastus kũlya atongoi asu mũndũ athooa nyũmba sya affordable. Ona mwĩsyĩta affordable ĩndĩ. Yeah. Syĩtwa affordable housing. Affordable houses kana akanengwa title deed. Does he or she has full ownership of the house? And what if he or she wants to transfer stock sell? What is the procedure? We, makũlyo asu nĩkwatya maĩle ũsũngĩwa nĩ mũndũ wa silikalĩ nthĩnĩ ũla ũkũelewa kĩu, lakini mũketha mwĩ na woni ĩũlũ wa kĩu no mũsũngĩe. Ve maũtũmani angĩ o manini pyũ nĩ kenda nĩmũnenge mwanya yu mũsũngĩe. Yo mwĩsĩ nĩ show ya mũthya. So, no ũseo tũkĩsaithĩa twasoma soma maũtũmani o kidogo. Kalonzo ndaketĩkĩle Kĩrĩnyaga twĩkwetye Kalonzo atuokoe nĩ Anthony Maũndũ kuma Kĩrĩnyaga. Aa nĩ maũtũmani maĩlĩ ĩtatũ kenda ĩmwe ĩtano. Mũtongoi, mbee, Mheshimiwa Ruto ndatonya kwosa ĩngĩ nũndũ mbesa sya asee ila mosaa kĩla mwei nĩsyaie nĩ Kyambati Senior nĩ ngalĩko sya Tũvila. Tũvila, vetawa ũu? FM nĩwatũkengie watwĩa tũkũnĩe ĩtinga kura. Mũtongoi FM mwatinda ata nesa nĩ Sub-Kivu Mbisũ ĩtaa Mũmbũnĩ, maũndũ ma Kenya Kwanza mayĩ na ũtethyo kwa Akenya. Ũngĩ akasya SHA, SHIF na Taifa Care nĩ kyaũkyo. Syana sya Gen Z Kware na Shakahola mavikĩte va? Ngai ndata wa ti mũndũ. Ndasya atende. Mwethya wa Ngai ũvalaany'a we wĩvithĩte malondunĩ. Ũvalaany'a nĩkĩ wĩvithĩte malondunĩ? Vai kũkwatany'a nthĩ, ĩndĩ nĩ kũvalaany'a nthĩ. Oh, mwamũkwatya. Sasa tumeona dhuluma, wana media wakiumizwa, gari ya Raila ikipigwa risasi mara saba. So Ruto sio mtu ana, tutabiri protection kwa viongozi wa Azimio come new rais 2027. Mũtongoi TV mwatinda ata? Vau ĩkũmbĩnĩ twĩ sawa. Nĩ Susan kuma Kitui South Kavyũ. Endeea ũu waneena ta andũ 10, nĩwakamina pyũ. Ngai akũathime, mantha kĩ kwa Uhuru. Kavyũ twĩka nĩwakamina pyũ. Yani amekamaliza, amekafunga. Ehe. Aya, tũmanyĩa ĩndĩ mathi vendĩ. Ũmũnthĩ mwatũma maingĩ vaa mamba ũkwamya mũtambo. Aya, kethĩa atongoi asu mũno, na Kyalo Mumo we no wa Masinga. Nĩwaweta ĩsyĩtwa yake. Aya nĩ maũtũmani maĩlĩte tũkende ĩmwe ĩtano. Aya, aya, aya. Ũngĩ asya ata, ũngĩ asya ata. Ĩndĩ ũtũmani wathi vendĩ. Ũtũmani ngwenda ũsoma vaa na wasemba. Okay. Kidogo tu, oh, nĩwavika. Kalonzo, kĩvĩla nĩkyamũemie nĩ Kioko. Makitĩ, mbũi nzaũ. Kĩkwezi. Aya, ũsu amwĩa makĩme nzomie. Naona maũtũmani maingĩ meka kwĩsyokeleela vano, wa Shakahola nasoma, nenda tu, I think no nĩmindile vau yuyu. Kidogo tu. Okay, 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 okay. In case ũkoka ũngĩ no nĩsome. Otherwise, nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani menyu na mawoni kĩvathũkanganyo. Na ĩndĩ atongoi, tyo mwew'a? Ĩĩ. Ndiye no mũnenge mwana. Ĩĩ. Ũndũ twambĩĩe va, no twambĩĩe va, tũthi vala ve Mheshimiwa Kavyũ tũmine na FM. Na ĩndĩ twĩmina show ya ũmũnthĩ. Very good. Ĩĩ. No ũmũnthĩ wa maandĩka. Ĩĩ, nĩnaandĩka nũndũ wa kwĩthĩwa nĩneew'a ene nthĩ kana asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV me very objective, yaani nĩmakyene kwa ũkuvĩ ũndũ mekwasya. Na ũu nũndũ wa mbea, nĩwĩsĩ yu nĩtwĩthukĩĩsye, no ĩla twendane na ĩvinda. Gen Z measya kũmaliza kũmalũ. Yu tũkĩte kũmalũ, ũndũ Gen Z mekwasya. Na nĩenda kũrespond. In fact, no w'o ũndũ twĩ wa katiba nĩkwasya kĩla mũndũ nĩ entitled kwa opinion yake. Na opposition ona nyũmba wĩsaa kwĩthĩa ĩ, ve mwana ũnũũneena akasapotiwa nĩ inyia, ĩthe akainga ngalĩko ĩno, kana mwana akathi kũu, it's nĩ kĩndũ allowed. Kũu mũtumĩa ũla wa mwiso waweta nĩwetaa Kalonzo mavinda onthe, na yu nĩenda, nĩmũeta ĩngĩ oyu, na ũnĩ, na ũke, na ndimũetaa, nĩmũetaa kwa ũseo, na nũndũ no mwana wa witũ nĩ tũmwendeaa ũseo. Nyie nĩenda ũsũngĩo kũ react o syĩndũ several. One, ve memba ũkũlilye, yo kĩndũ kĩĩ kĩwetiwe kya Kasongo, we ũsu nũũ? Nakwa nĩenda ũmatavya ĩ, Kasongo nĩ mwene mbandi yĩtawa Orchestra Super Mazembe, ĩla yaĩ ya Kenyan Soukous. Soukous nĩ andũ ala masũngaa mekalaa atangĩte, na yafomiwe kũya Zaire mwaka wa 1967, na yaĩ na mũndũ wetawa Didos Muntonkole, na yaĩ mũndũ wetawa Bukalos wa Bukasa, na ĩndĩ mũndũ wetawa Kasongo wa Kanema, na ũngĩ wetawa Lovilo Ngomba. Yu andũ asu ala methukĩĩasya mbathi isu sya mavinda asu, yu Kasongo ainie, akomposie wathi wetawa Shauri Yako. Na yu Shauri Yako nĩyo ĩvikĩte vandũ vaa va Kasongo ũla twĩ nake yu kũũ kwitũ, ekile avika vandũ ũkesa kwĩthĩa sasa Shauri Yenyu. Na nĩwe wona masyĩtwa mokie methĩwa ĩ, nũndũ wa kwĩa kĩla saa syonthe kũkenga andũ. Wĩkĩta ũmea Shauri Yenyu, kũu Shauri Yako yooka Kasongonĩ. Nĩkwata nĩmamanya ĩndĩ Kasongo wa Kanema nĩwe ũũ, nũndũ me manakũlya. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kyakũlw'a nĩ kana ve mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya wasya kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩtwaĩte, nĩkyo kĩemeesye IEBC. Yu ũsu ũnũkũweta ũu ti w'o nũndũ wa kwĩthĩwa one Wiper ĩkethĩa yatwaie ĩkoani kotinĩ, ve majaji maĩle kwosa kĩndũ kyu na kĩla kĩtawa matter of urgency. Ĩkoani ĩkatuwa nũndũ kĩndũ kĩĩ twĩona silikalĩ nĩyo ĩvinyĩĩe vaa nũndũ ĩkoani ĩla yatwaiwe kotinĩ, ĩla yatwiwe tene. Kwoou ti issue ya Wiper kumya ĩkoani kotinĩ, nĩ issue ya judges ala mevo ma dispense ĩkoani yume vaa kotinĩ. Okay. Ũsu nĩw'o woni witũ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kyawetwa kĩĩ kyawetwa kya SHA. Yu oyu twĩwa syana sya sukulu siisyoka, no nginya syĩthwe syĩna maĩvĩte. Yu kĩu nĩ, yani syĩndũ sya lasima syathelile, ĩtwa 2010, mwĩao wa 2010 wathelile tene. Yu kũu kwenda kũlasimĩthya andũ SHA na kyaũ na imbesa sitĩkw'o, wĩsa kwĩthĩa ti kĩndũ kĩseo. Kwoou ona itũ nĩtũkwenda kwasya no haitawezekana, na nĩtũendeea ũneena na ene nthĩ kana kĩndũ kĩĩ kya SHA no nginya twambe ũkĩelewa mũno. Nĩnakũlw'a ĩũlũ wa kĩndũ kya Wiper ĩkanewa kĩvĩla kĩĩ kya CS, Interior. Interior, no kĩlee. Mbee, mũsumbĩ ndanengae kyama, anengae individuals. Na nengi ndikwona ve kĩtumi kya, nũsu nĩ wĩa. Na tũtikwona ve ũthũku memba, ona thaumĩte kyamanĩ kya Wiper kana no Mũkamba ainewa kĩvĩla kyu. Nũndũ vati maana, nũndũ nĩ wĩa na nĩtũkwenda kwona Akamba aingĩ me kĩvĩlanĩ. Kwoou kĩu nũndũ nĩ wĩa, ndikwona woni wakwa kyaĩle kũlewa. Ve memba ũmwe wa kũya kwakwa kũndũ kwĩtawa Kasola wakũlya ĩũlũ wa transformer stima. Na nĩnĩsĩ kwĩna sehemu ingĩ Kasola yĩ vo, na kũndũ kũngĩ kũkwenda stima. Na of course no ũseo ũkethĩa mwene nthĩ nĩwamanya kana stima ndwĩ katika county kana level, wĩ katika national level. However, ithyĩ ta ateti na ta atongoi no twaĩle ũkwatĩĩa na kũthũkũma vamwe na mũyũmbe MP wĩse kwĩthĩa andũ asu nĩmatetheka. Kwoou nĩtũendee na kũatĩĩa syĩndũ isu, o tũteathianĩsye na gavana witũ Mutula Kilonzo wĩse kwĩthĩa kĩla area nĩyakwata stima. Kĩndũ ngwenda ũlilikany'a ene nthĩ na no maweta vaa. Ve mũndũ ũnetawa Andani Muindi. Ũnaĩ anathoew'a airport vaa myaka ne 40. Kĩndũ kyu no kĩnathelile, lakini kĩthelele oou oou ũndũ wonaa kasũni. Kasũni ke kalĩ kũya ũlũ nĩsĩ mũimanyaa. Nĩw'aa ve mwana ũmwe wĩtawa Andani ũndavasya syĩndũ sya kasũni ũndũ kekaa kũya ũlũ. Wĩw'aa waata neete kyaũ kya kasũni kaondokete. Kwoou kĩndũ kyu no kĩthelile, lakini kĩinamba ũthela ũndũ kyaĩle kũthela, no tũikũkĩatĩĩa. Syĩndũ imwe tũkwona siendee katika nthĩ yitũ ya Kenya, kusema ukweli. Na nĩsyoke nĩ nani metaa masinga. Ta yu nonie yu ta ma MP me Mombasa. No nonie mavanga ũmũnthĩ tũthi na SGR. Ũndũ syusũĩte ũkethĩa kwĩthĩa mwene nthĩ wa kawaida ndakwata nafasi. Yu kĩu no kwenda kũtũpaka kyaũ vaa ũthi wĩse kwĩthĩa ti kĩndũ twene. Yu nĩ mbesa ila matũmĩĩte vaa Mombasa na SGR ĩsu. Yu kũu twenda ũkũlya, tafadhali MPs maitũ na silikalĩ yitũ wĩse kwĩthĩa nĩtwasũvĩa ũũ mwene nthĩ, okay, ngalĩkonĩ ĩsu. Kũu kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda kwasya, nĩwĩsĩ nĩmakũlya kana Doctor Kalonzo nũnaendie kwa Ruto kana kyaũ, angĩ mekwasya eetwa nĩwaĩle kũthi. We mwene nĩweeneenea. Na nĩwasya akenda kũneena na Ruto, aneena nake mũthenya. Kũu ndanasya, ndaneena, lakini akenda kũneena nake, maneena mũthenya. Kũu ala mekwasya nũnaendie ũtukũ, tĩtĩsĩ nũndũ tũina any evidence kana nũnaendie. Lakini we mwene nĩweeneenie asya akathi vae. Kĩla ngwenda kũweta nĩ kana in ground, ũndũ ene nthĩ masya koo nĩĩleile Ruto, na yu kũu nake Doctor Kalonzo atikw'a nũndũ ũneena nake, ethwe esĩ kana ground vitu ni tofauti. Aya. Thank you. Kavyu. Kwatya maũneeni asu ma mwene nthĩ me maseo na nĩ objective. Na nĩkwatya onthe mesyokeleelaa o maũndũ ala twetha tũineenaa. Nĩ wonany'o wa kana Akenya nĩmanoete na me na waũni wa ũtongoi mweũ na ũalyũku ũndũ ũtongoi wĩthĩĩtwe ũitwaĩsw'a nthĩ ya Kenya. Na ndyambĩĩa nakisye wĩtha wĩ ũtanu wakwa. Ngai atũvikya 2027, siisoma vaya Bomas kenda vaiketha vatengetwe vandũ vangĩ va kũtangasĩa kula. Ngew'a yasomwa the president elect nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. But kĩndũ kĩla kĩsovetanga inzika, especially nthĩnĩ wa Mũkamba na Mũkenya ũla ũngĩ, nĩ ketha Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nũkwĩsa kumĩla na aeke o kũna ikũnĩla vaa yote, aneene athe nyamũ ĩ wetho na ineenea maũndũ ala mekũ affect Akenya. Ũndũ kĩndũ January syana syĩivingwa, I think silikalĩ yĩendee kũforce yasye school fees no mbaka ũkaĩvawa through eCitizen. Naw'o e-services ila twĩthĩte tũyĩĩvĩa through eCitizen, Auditor General nũnawetie kana over around 40 billion ila sitransactiwe this financial year through eCitizen, either mũndũ ũkũapply passport, mũndũ ũkusũasya birth certificate, license, business registration, siitonya kũakauntiwa. Na kĩla ĩkũlyo yĩla na ala matongoesye opposition oyu maĩle kumĩla na makaumĩla na nzĩa ya vinya, onetha nĩ kũusisya Akenya. Ũndũ wasisya ĩ judicial system, no ũseo kĩla Doctor Stephen Kalonzo ũketye kwĩka o kũthakya ĩkoani kotinĩ, na pia ona Akenya kwĩtha me very vocal mĩtandaonĩ ya ii sya ũneenany'a. Lakini no mbaka yu tũkathi a notch higher, na tũyambĩĩsya kũmwona entha ayũmĩĩa. Ũndũ oyu ndũtwaa ĩkoani kotinĩ ũyasya wenda ũpinga kĩndũ kya ĩ silikalĩ ĩno yĩvo, no wĩa mana. Ũndũ to some extent, no twasye our judicial system nĩ either nĩ compromised kana nĩ crippled. Nũndũ wasisya maũndũ maingĩ, SHA nĩyatwaiwe kotinĩ, but at the end of the day, wĩthĩaa no circus, no tũthyũũkyo. Koti ĩla yĩ ĩkoani yamba ũthatyo, yĩkefanyĩa yekyetheka, then mayĩ appeal. Then koti ũla wĩ ĩũlangũ wa ũsu ũyũka ũyasya kĩndũ kĩu nĩkyaĩlĩte na kĩneekiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. O na Adani, despite kwĩnda twonete matwaĩte ĩkoani kotinĩ, keka ti pressure na issue ĩla ĩnaumile kũya US atw'ĩka kana Adani ena makoani ma ũlũsani kũu, still, ũmũnthĩ twĩ nthoo yĩ ĩkoani tweteele kotinĩ kana yĩkemba yavuliwa yĩkatw'ĩkana kana Adani nĩwaatĩĩie mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, no ũmũnthĩ ĩ airport entha aendee. So, kĩla tũsoma kuma kĩndũnĩ kyu kya Adani nĩ kyaũ? That silikalĩ ya Kenya Kwanza, kĩndũ kĩla ĩrespondia na ĩkarespond na ĩkew'a nĩ pressure. Nũndũ finance bill, kwĩ andũ o maendete kotinĩ ya Okiya Omtatah, but keka ti pressure na maandamano ma Gen Z, ũmũnthĩ syĩndũ ila syeekĩtwe vu twĩntha twakundiwe ta ndawa ya ndetema. So, no mbaka nayo ĩ opposition ĩkasisya na ĩkamanya nĩ tools syĩva ila nĩsĩ radio ve vandũ woseaa, na saa ingĩ weew'a radio yĩtekwosa wathyũũkya kala kendũ. Ũtĩthĩa kenda nĩvikie, ndĩsĩ mũtongoi radio ĩkwatĩlaa namba siana. Ũtĩthĩa nĩvikie vala waĩle oselaa, lakini ũtĩthĩa bado yĩna waa mwingĩ. Ũtikita ĩthĩwa myũkĩlye wilĩĩle vandũ na yosa. So, opposition ĩla yĩvo, ĩla ĩtialĩte, ũndũ ĩmwe yatilĩkile yalika silikalĩnĩ. Ĩla ĩtialĩte no ĩno tũkwona na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ ngwona nyamũ yĩtiuniwa na yona swaa, no mpaka makokĩlanga makailĩĩla vandũ vokĩlĩĩle, yose frequency ĩla yaĩlĩte. Okay. So, no mpaka ekakamwe, na pia ũndũ Kyalo nĩsĩ nũthengeanĩaa vau, nũlikaa, ũũ nĩ wa sitting. Ndekalaa kũya ikonĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kyama kyoo kya Wiper. Nĩenda meke kĩĩ kĩu, tweke ũthoosya kyama. President Ruto kĩtumi kĩla wanyoroshie Raila akwatĩwe nĩ mũsumbĩ, Ruto aumaalũkile athi vala ve andũ na athoosya narrative ya hustler na mwene nthĩ amĩtĩkĩla. So, Doctor Stephen Kalonzo ve vata wa kwĩkala nthĩ na iseũvya ideology, kĩndũ kĩkũete ũsũngĩo wa mathĩna ala twĩsĩla ta Kenya, na tũithoosya kĩu nĩ kana wĩthĩe, nũndũ vai kyama kĩsosinda presidency kĩkyoka. Eventually, kenda Kalonzo akenda e presidential candidate, no mpaka tũkombanangye syama ingĩ, okay, tũkaseũvya coalition. So, maekane na ngewa ya ũthoosya Wiper mũno, tũthoosye Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ kenda akenda e brand, na akenda e presidential candidate, vala Kalonzo ũkenda aĩ, automatically Wiper yĩkenda vau. So, tũyĩnidi ũthoosya kyama. Nĩ kana wĩthĩe Mũkamba ũla ũngĩ wĩ vaaya, kana mũndũ ũngĩ ũtasubscribe ya ideology sya Wiper, nũkwĩw'a ve mwanya na room ũtonya ũsupport na akatetheesya kũthoosya kyaũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ngĩminũkĩlĩĩlya kĩla kĩngĩ, ve mũsyaĩĩsya ũmwe waweta ngewa ya lelũ wa Mathatanĩ, Sikia. Nĩnĩsĩ mũthũku, but lelũ ũsu ũseũvaw'a under KeRRA, ĩla patron wayo nĩ MP witũ, na nũndũ no wĩthĩĩtwe ũineenewa mavinda kauta, ithyonthe twĩ atongoi, na ũũ nĩ ngũmũmantha nĩmũlilikany'e, but nĩkwatya kũnaĩ na thĩna o ĩ silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza nĩna freezĩte finances, ũkethĩa those agencies sina mbesa, but nĩw'o mambĩĩsye ũthoosya. So nĩngũneena na mheshimiwa, na kenda bado challenge kĩu no kĩntha kĩvo, nĩkwatya kwa Mheshimiwa Makau kũiko Mwanza Kavyevo. So, ketha nĩvo iya nĩsiendeea ũkwama, nũndũ andũ asu onthe matũsakũie ithyonthe, nĩngũsisya ũndũ twĩkaa, but ila lelũ ila syĩ under county government, ila twaĩle ũthũkũma nĩ na Her Excellency Governor Wavinya, isu sitũ syonthe nĩtũendee ũtema, na nĩtũũtema na syathela. Ndwĩona ala me itheka nene wĩthĩaa, nĩsĩ kwĩ mĩsyĩ wĩthĩaa kyoo kyakĩtwe vaasanga, ĩla tũũmina ingĩ tũkwete, twĩviva mbaka tũu tũũthi kũu nyũmbanĩ isu sya nini. Wĩthĩa andũ maitũ mekala nesa, na nĩ inawezekana. Aya. No, nyamũ ĩno no tũmĩthũle. Na ĩla andũ angĩ, silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩilyĩ kĩamba. Wĩthĩaa saa ingĩ nĩ mũtĩ nene, wasisya, wona ta ĩtavalũka, na ve ĩmwe wĩthĩaa yaĩwe mũthwa, na yoela nthĩnĩ yĩendaa o yaia o kendũ koka kakaĩĩa, ĩkavalũka. So, ĩĩ no tunye na tũkekĩa ũtongoi ũla waĩlĩte. Thank you. Na ĩndĩ atongoi ana masaa mendete mũno nĩ saa 6:30. Nĩ kwatuka. So, Bwana FM, wĩ ũnakũlya makũlyo kauta na wĩsũngĩa, mũndũ wĩtawa Phyllis Mackenzie ũkũlya CS Mũtũa nĩwonaa vaasa FM, o, nĩwonaa vaasa FM nĩw'o? Nĩw'o. Aya, nde. Nĩw'o. Na wĩsĩ ũmanyaa nĩw'o ata? Mũndũ ũla ũkwĩtwa Mũtũa ĩ, nũtw'ĩkĩte ngavana kelĩ Masakũ. Ambĩĩe ta mũneeni wa serikali, ooka atw'ĩka ngavana Masakũ, ekwa Wiper, na ekalanga, athama Wiper. Aseũvya kyama. Aseũvya kyama. Na aseũvĩtye kyama kĩu kya asyoka nakyo, na amina o ngavana. Amina o ngavana. Straight. Cabinet. Alika kwa CS. Amanya ũndũ kwĩka masavu make. Na alika CS. Na cabinet yavunzwa. Na asyoka ĩngĩ bado. Mũndũ ũsu nĩwambĩa ndeka masavu. Kwanza mew'a, andũ mew'aa mũyo makasya nũveniwe kĩveti. Aendee na wĩa. Aeka o kyama asyoka masavu. Nũtavya ũw'o Erastus nũtonya kwĩthwa ũtendete mũndũ. Lakini meko make ũkewa maelesye. Nũseo ũkamaelesya ũtekweekya kĩthimi. Ũkasya, etha nĩ mũseo vaa, ũkasya vaa nĩ mũseo. Etha ena wonzu vaa, ũkasya vau ena wonzu. Yu kwoou, nyie gauging yakwa ya CS Mũtũa nĩ kana ti mũthũku. Aya. Aya. Nĩenda ũkũna within second 60. Good. Na kana nyie numaanga. Ũndũ masaa no masonga. Ũndũ wa mbee, asyaĩĩsya maitũ na ethukĩĩsya kwĩthwa matũatĩĩe mũvaka ĩsaa yĩu. Mũvea mũno. Ũndũ wa kelĩ, nĩneew'a akũni aingĩ ma simũ asyaĩĩsya mekwasya kana nĩmaĩle ũtwona tene, nĩw'o, ve o ĩvinda nĩtwaumĩlĩte, na nĩ mũvea nũndũ nĩtwamanya kana nĩmwĩthaa mwenda twĩthe twĩ na kĩsevenĩ. Na nĩtũũtata wĩthĩe o ĩvinda kwenda ĩla ĩngĩ, Ngai avingũa mwanya nĩtwaumĩla. Nĩneew'a ve mũkũni ũmwe wa simũ wetawa Mawĩo. Wa Tito. Nĩwe Mawĩo wa Tito. Ve syĩndũ ila wakũlya sya vata. Ũndũ wa mbee, nũsu wa IEBC, nũte wakũlya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, lakini ve ũndũ ũsu wakũlya wa IEBC. Nĩw'o kana ve makoani me kotinĩ, na yĩmwe yelekele Azimio. Na ya kelĩ, ve yĩngĩ ya andũ ala mena mamutha monzu. Kũtw'ĩka IEBC ĩla ĩnaseũvasya ala maĩle kwĩka selection panel. Panel. Maineesisya ngalĩko ĩsu. Na kwoou asu nĩ maũndũ maĩle ũneenanĩw'a ũw'o wa w'o. Na watwaa ĩkoani kotinĩ, ũkũlaw'a ũsitakĩte aũ, ũkasya nĩ ngania na ngania, na angania asu mayĩwa ĩ, nĩmũsitakĩtwe kwa ĩkoani ĩĩ, yu tata yu kũ-file defense yenyu. Kwoou, ĩvinda ĩla ĩtonya ũkua vu katika kũ-file defense, nĩtonya kũete mĩseleanĩ mũno. Na kwoou ũw'o wa w'o, ũw'o wa w'o, nĩngwĩtĩkĩlana na ũndũ nĩnoonaa na niĩ ithĩnĩka ngoonĩ, Justice Lenaola. Nĩngwĩtĩkĩlana nũkwona ithĩnĩka ngoonĩ. Na onakwa nĩthĩnĩka ũu, nũndũ o w'o ta nthĩ, ti ũĩ mũno kwĩthwa tũte na IEBC. Nũndũ ĩsu nĩ commission ya vata mũno. Ĩtonya yaĩle kwĩthwa yĩvo nĩ kana ĩthĩe ĩendee. Na ve mũsyaĩĩsya ũngĩ wasya nĩtwaĩle ũsisya ũneeni wa Mũsumbĩ Solomon wĩ ĩvukunĩ ya Mũtavany'a kĩlungu kya 5. Mũsoanĩ wa 8, Mũsumbĩ asya, woona andũ meũthĩnw'a nĩ ũtongoi wĩ vala maĩ, waĩle ũmanya kana o na ala me ĩũlũ woo, o namo nĩmamatavĩtye meke ũu. Na ala me ĩũlũ woo, o namo nĩmamatavĩtye meke ũu. Yu kwoou woona ũtongoi ũendee ũndũ vandũ, ndũkone ta umĩte vau kĩsionĩ. Wĩthaa umĩte ĩũlũ. kũla kwĩ atongoi ala anene. Na kwoou awetaa ũu ayasya kana mũikasye kana mũtongoi ũla wenyu ũmũtongoesye, ethĩwa no chief, no sub chief, no MCA, no MP, nĩwe mũthũku. Wona ailyĩ ũndũ fulani, waĩle manya ĩ system ya ũtongoi kuma ĩũlũ yĩilyĩ. Na ethĩwa ĩkethwa yĩilyĩ, ethĩwa ĩkethwa ĩtongoetye nesa, mũkaendeea nesa. Na ethĩwa ndĩkethwa ĩtongoetye nesa, mũikaendeea nesa kũlikwa na mũtongoi ũla wĩ nthĩ. Na ĩndĩ ndyumaalũka vyũ, nĩneew'a ũmwe wakũlya ĩũlũ wa, twasye social media. Ũneeni wa katika social media ũilyĩ ata? Nĩw'o, nũseo andũ makanengane maoni moo katika social media, nĩtwonie katika Express, mũno andũ maikomana aingĩ mũno. Ateo, ve kĩndũ kya vata. Ve vata ene nthĩ ũkethĩa andũ asu me vaa mena kura. Nũndũ wa kelĩ, ũu kwĩ Mheshimiwa Kavyu ayasya, nĩveteele Mheshimiwa Kalonzo. Nĩtũtonya kwasya kana ndatonya kwĩka. Lakini eteele tone, kũu nĩkyo Kavyu ũkũkũlya. Ekũlya atĩĩ, we Mheshimiwa Kalonzo nĩwĩta maandamano, akasya, nũndũ nĩtĩmĩwetwe nĩ silikalĩ, nĩnĩnete maandamano. Yu kwĩw'a ayasya redio yambatangwe, swaa ũthee. Akwete kwasya, yu ũndũ twamanyĩie kwona ĩtinga yĩta maandamano. Na yasya tũkomanie ũũ nĩ Uhuru Park. Andũ makomanaa kana maikomanaa? Nĩmakomanaa. Nĩmakomanaa. Nĩtwenda Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akũnĩte kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na yu kwoou, nyavakwa nĩna ũtanu mwingĩ. Nĩnĩsĩ nĩ maũndũ maingĩ twaĩle twanena, na twanena maingĩ mũno. Twanena. Nĩna ũtanu, na nĩnĩsĩ ona mo ethukĩĩsya asyaĩĩsya maitũ mena ũtanu. Nĩtwamina ũneeni witũ wa mwaka nesa, nyie nĩthĩĩtwe nĩw'e mũno twakomanĩa vaa na asyaĩĩsya maitũ. Na nĩtũseũvĩtye mũsyĩ ũmwe wĩtawa Ĩkũmbĩ. Na mũsyĩ ũsu nĩũendee nesa kũneenea na wendo. Thank you. Na mwaka ũithela nĩmekwatĩsye kũmina mwaka nesa. FM twĩnamina vyũ. Ve ũmwe ũkũie. 65. Ngewa ya 65. Thank you. Nũseo. Ngewa ya 65. Ũtongoi wa nthĩ ũla waĩ vo ĩvinda yĩu weetiwe ala metawa the fathers of the nation. Na fathers of the nation na ala matũkwatĩte ũkombo, ala matũkolonize. Matwĩa ithyĩ twĩ na experience ya ũtongoi ya over centuries. Na yu nĩtũkwenda ũmũtetheesya ethĩwa nĩmũkwenda kwĩtha na mũuo. Tũmũtavye ũndũ nthĩ ĩtongoeaw'a. Na nĩkyo ũkwona, yu nĩkyo matavĩiw'e maũndũ asu. Na nenda ũkũtavya o kwa wingĩ ũsu ngũkũlasya. Ũsu ti ũndũ ũtonya kwĩthwa waaumĩlw'a vyũ. Ũsu nĩ ũndũ ũte mavukunĩ mumĩlu mũno. Wavithanĩw'e. Nĩ ũndũ wĩthĩawa ũvithanĩtw'e. Lakini wekala nthĩ waũsisya, nĩwonaa ũsũngĩo ũsu nĩw'o ũwetawa. Ũsũngĩo ũsu nĩw'o ũwetawa. Na yu kwaisya ta Syria. Nĩwĩsĩ Syria, mũsumbĩ ũla ũkũtwaa vo nĩwĩsĩ nĩumaalũkilw'e. Yu nĩenda kũtavya, nĩenda kwosa ngelekany'o ya nthĩ ta Somalia. Kuma ĩla yeethĩiwe na thĩna, ndyaatũngĩĩwa. Na we nĩwĩsĩ nĩkĩ kĩla kĩtumaa, kĩla kyatumie ũndũ ũsu wĩthĩwa? Nĩkyo nthĩ syĩkalaa nthĩ sikasya, o na kau Masinga na Kavyu matonya kwĩthwa mate ũkwatĩanĩa katĩ ka ũndũ fulani, makasya, kwa kĩtumi kya ĩ nthĩ, twĩvanga ũndũ ũtongoi wa nthĩ ũkaendaa. Na mayasya, ngalĩko ĩno yĩ Masinga nĩyo ĩkethĩwa yĩ na ũsumbĩ, na ngalĩko ĩyo yĩ Kavyu nĩyo ĩkethĩwa yĩ na upinzani. Yĩ na upinzani. Na onthe makakwatĩanĩa vandũ vamwe, wona mũndũ ũngĩ ũkumĩla vandũ va upinzani, makamũtuvya. Nĩ kana wĩthĩa vaĩsa ũka upinzani ũtesĩkĩwe, nũndũ ũkoka ũtesĩkĩwe, nũtonya ũmina upinzani wĩ vo, na ũmina silikalĩ ĩno ĩ vo, na ũyambĩĩsya ũkũna syĩndũ kwa nzĩa ĩtaaoneka. Na yu kwoou, ũsu nĩ ũndũ, ndũtonya, ti ũndũ waneeniwe mũno, umĩlĩtw'e nũndũ waneenawa mũno, ta ũtao waĩ wa vata mũno, ũitavw'a nthĩ yitũ, nũndũ yaĩ young, ĩvinda yĩu yĩ na ũtongoi wa myaka 2, na meetwa na akoloni maelew'a ũndũ nthĩ ĩtwaawa, na now'o yĩendee ona ũmũnthĩ. Nĩkwatya Alicia nĩwatetheka, nũndũ asyoka ĩngĩ athingĩlĩla, ambĩa Erastus FM aelezee hiyo maneno ya 1965. Please. Na ĩndĩ nĩkwatya nĩwatetheka. So, asante Alicia, nĩkwatya nĩweew'a. Na vaĩle kwĩtha vailye ũu. Twĩmina, nenda tũmine, na twĩmina ndatĩka o tasyo ta ĩmwe ĩmwe, ndeto sya mũthya, alafu tũendete masikũkũnĩ, na ĩndĩ nũndũ twĩneenea ĩũlũ wa 2024, twĩthi 2025, mwĩmyona ata ĩũlũ wa kĩũteti, nĩ kyaũ kĩtaĩle ũsyokewa, nĩ va twaĩle ũlũnga twĩthi 2025? Kyalo, twambĩe naku. Okay, fine. Nũndũ nĩnĩsĩ nĩ ndeto sitũ sya parting shot, kana ndeto sya mũthya tĩiminĩ ya mwaka ũũ wa 2024. Kya mbee nĩngwasya, tũtambĩa mwaka wa 2025, politically thinking ya mbaĩ ya Mũkamba, ũkw'a mbaĩ nĩ ithyonthe, lakini nthĩnĩ wa ĩ mbaĩ isu ve ila syĩtawa sub-clans, ve mbaĩ ya Mũembe, Mũthangaa, vai Mũkamba ũte katika nthĩnĩ wa mbaĩ at all. Na yu ngwasya, tũtambĩĩsya, yo mbaĩ isu syaendie va? No twĩta ũmbano mũnene wa representatives ya mbaĩ isu, ũkesa kwĩthĩa nĩsyakomana, ũkesa kwĩthĩa ithyĩ tũtanamba ũdeal na Ngema mũno, mbaĩ isu sya Sii, Amomotei, ele ũu, moke makomane. I think isu nĩ kĩndũ kĩseo wĩsa kwĩthĩa ithyĩ twĩasya mbaĩ nĩtĩkwatene. Syo mbaĩ nĩsyo isu. Ũthaisya twakwatana. Tikatwĩka Mũsii nĩ mũletema, Mũyombe nĩ kinda, sijui nini. Isu twambe kuete, twambe kũka ũtũngĩanĩa wasya ũmwe. Okay. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda nĩwete nĩ kana tĩvoyei mbua mũno. Pyũ. Nũndũ Ngai nĩwĩthukĩĩasya mboya sya ala mavoyaa, na twĩawa tũmwĩtye kĩla tĩkwenda na mũĩkĩĩo. Nĩnĩsĩ nzaa nĩ nthũku, na kũketha kwĩ na nzaa, ona ũkaũtha wĩ mwingĩ mũno, mĩsyĩnĩ ona silikalĩnĩ. Na nĩkũlya ene nthĩ, tafadhali, ala ma nyũmba ya mũĩkĩĩo, Aklĩsto, kĩla ũmwe nĩaneene ndeto ya kũkũlya Ngai atũnenge mbua, na ĩndĩ tũtiekanĩa maũndũ maitũ. Ndũkakĩle mwaka wĩna makosa ma mũndũ ũngĩ. Tĩvoyeanei, twendanei ũseo, nũndũ wa kwĩthĩwa ũseo nĩw'o wĩkalasya andũ, na wendo nĩw'o mwĩao ũla mũnene katika mĩao ĩla yanenganiwe nĩ Ngai. Ngai, yeah. Kwoou kĩndũ kĩla ngwenda kwasya nĩ kana tĩendei na ũvoyeanĩa, twendanei ũseo, siasa ũseo kw'o, tũsisye kana ve bigger picture ya kwĩthwa ithyonthe twĩ syũmbe sya Ngai. Andũ ma Tũlĩmanĩ ala mũnzyaĩĩsye, andũ ma Mbone ala mũnzyaĩĩsye, andũ ma Makueni ala mũnzyaĩĩsye, na andũ ma Ũkamba w'onthe in jumla, tĩvoyanĩei kwendana. Na ndiasya kana Ngai wa mumo akatwĩthukĩĩsya mavinda onthe twamũvoya na mũĩkĩĩo. Ngai nataĩwe. Thank you so much, Kyalo Mumo, MCA wa Tũlĩmanĩ kũya Mboni, kauntinĩ ya Makueni. Kavyu? Akwa nenda kwosa ndatĩka ii nini kwĩkwatĩsya Akenya onthe, na mũno mũno mbaĩ ya Mũkamba ĩvinda ya Christmas kĩseo, na ala methonda mbũkanĩ nzĩanĩ o maendete o kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Ũndũ ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ Akamba nĩtũkothaa kwĩnũka mĩsyĩnĩ nĩ kana tũkakomane ta families, ala metha mayĩkua na ngalĩ. Twĩnthe twĩ very careful nĩ kana wĩthĩe nĩtwasũvĩana ilelũnĩ, ũndũ ĩvinda yĩĩ o ũndũ andũ mena ndambũka mbingĩ, now'o mbanga sya lelũ ikothaa kwĩthĩka. So, nĩmwĩkwatĩsya savalĩ nzeo, mumo wa Ngai ũkamũsũvĩe, nĩ kana o mũisherekea, twĩnthe na ĩvinda ya mũuo. Kĩla kĩngĩ, o tũisherekea kũsyawa kwa Yesũ Klĩsto, kũla kwookie o tũkomboa kuma ũkombonĩ, nĩkũlya Akenya onthe tũsalukye nĩ kana tũendee kũvoya Ngai ũsu tũivika 2027, atũnenge ĩnee na mumo, na akatũkĩlĩlye atongoi ala maĩlĩte, nũndũ Ngai okĩlasya atongoi na kĩtumi. Na amwe, maandĩko maasya, amwe nĩwũkĩlasya kwondũ wa kũmanyĩsya andũ make ĩsomo, na nĩkwatya 2022 nĩtũnookĩlĩilw'e ũmwe nĩ kana tũmanye tofauti ya ũtongoi mũseo na ũtongoi mũthũku. So, ndienda ũmũtavya ũla mũthũku nĩ wĩva, but Akenya mekale in their own quiet time, makombee kuma ũsumbĩ wa Kenyatta kũka ũvika vau, na mayĩmakĩa mamanye yo yu twĩ na mũthũku kana nĩ mũseo. Na ngĩminũkĩlĩlya kwa andũ ma Kĩnanie Mathatanĩ, nĩmwĩkwatĩsya sikũkũ nzeo ya kwaĩla, na ũla wĩ na mũtu ũmwe wa nganũ, waua mĩkate, o na ethĩwa mũtu ũyaanĩka na mũtũi waku nde nakyo, olanai mĩkate, nũndũ sikũkũ nĩ kũĩsanĩa na kũtanĩa vamwe. Na ĩndĩ o ngĩmina, myaka ĩsu yatiala tũyĩendee ũthũkũma wĩa mwanengie wa Masakũ. Kĩla kyonthe kyoseka vaa ĩtwosa tũete Kĩnanie, nĩ kana tũimina 2027 wĩthĩe tũina thiĩ, na tũyĩsa o kwĩkala nthĩ tũvange maũndũ ma 2027 na mavoko. Nĩmwekwatĩsye ĩvinda ĩseo. Ngai amũathime na imwone ũseo kĩla ũmwe. Thank you. Thank you. And ũsu nĩ Kavyũ Francis Wambua, nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Kĩnanie Mathatanĩ Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ FM. Tũmine. Nĩ mũvea, nyie nĩnamina vakuvĩ nusu ya conclusion isu. Seconds. Nyie ndyumaalũka kavasania kakwa nĩkausũĩte mesa kwa. Nĩngũtũnga mũvea, nĩendea ethukĩĩsya asyaĩĩsya maitũ kũtanĩa sikũkũ nesa, na tĩla tũũtanĩa sikũkũ, tĩlilikane ũndũ ũmwe, ũndũ ũsu mheshimiwa Kavyũ ũkũweta nĩ mũseo. Ve mwathani ũmwe ũkwĩtwa Hosea ũneeiwe nĩ Mwĩai, "Tavya mbaĩ syaku syonthe, na ũyĩandĩkwa vandũ ũndũ ũsu wonekae." Kĩlungunĩ kya 6, mũsoa wa 6, kana o na nyie ndi na vata na nthembo. Kĩndũ kĩla nĩ na vata nakyo nĩ mũndũ wĩw'ĩaa ũla ũngĩ tei. Ndi na wĩa na nthembo. Kĩndũ kĩla nĩ na vata nakyo nĩ mũndũ wĩw'ĩaa ũla ũngĩ tei. Na kwondũ wa ũu, sikũkũ ĩno ti mĩandĩke ta ya kwĩw'anĩa tei. O na ũndũ ũsu kwĩw'a Mheshimiwa Mumo aiweta. Ĩla wĩw'aa kwĩ na mbanga yĩ lelũnĩ, kwa wingĩ nĩ mũndũ wĩthaa onie ũngĩ okĩte kũlika lainĩnĩ ũsu wĩsĩlĩte. Na ĩla kwamba kũũngama, ũyalike, nũndũ ndeũmwĩw'ĩa tei. Tikew'anĩa tei ũseng'a mũno. Ti solve syĩndũ ona kũya malelũnĩ. Wona mũndũ ũkũkwĩtya nzĩa, ũkathi o mbola, ũkamũnenga nzĩa, ũkamwĩa wĩvĩta. Aĩ, ũsu nĩw'o wĩtawa tei. Na twamina ũsikũkũ nesa. Twĩ na mũvea nũndũ ĩtwendete nesa na ethukĩĩsya maitũ, asyaĩĩsya maitũ mwaka ũsu mũima, na tũmekwatisya kũkelanĩlya nesa, na Ngai atũandĩkĩe oyĩ, nũndũ syathĩ na mavinda nĩ syake. Mwaka ũsu ũkĩte, Ngai atũandĩkĩe ĩ, na atũnenga o mwanya. Tĩkakomanĩa vaa tũendee ona ũneena, nũndũ twĩ na maũndũ ma ũneena ĩũlũ wa mbaĩ yitũ, na ĩũlũ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Na nĩ ava kwa ta FM, nĩngwĩkwatĩsya Kenya ũseo. Nĩ na wĩkwatyo mwingĩ mũno wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Na kĩla kya vata mũno ti ĩkwatya Mwĩai. Nĩkwatya nĩ mwini ũla ũkwĩtwa Ndaviti, ĩvukunĩ ya Savuli, nĩkwatya nĩ 13, 22. Easya, "Nĩ ngathime nthĩ ĩla wĩkwatyo woo nĩ Mwĩai." Yes. Nĩ ngathime nthĩ ĩla wĩkwatyo woo nĩ Mwĩai. Na vau novo ngwenda tĩkale. Nĩ kana, nũndũ ona nũsĩ saa ingĩ wĩw'aa tũneenete mũno tũyasya, thĩna ũla twĩ naw'o wĩminwa nĩ mũsumbĩ, wĩminwa nĩ kabineti. Ona nĩenda ũkũtavya Erastus vaethaa vailye. Ũndũ ũsu kwa mheshimiwa aiweta wa nĩkũtonya kũka nzaa. Ngai akenda nzaa tĩkale nĩ ngewa ya nzaa. Avingũa o tũkũthi twake twĩthaa vandũ. Ũkona mbua yetĩka, na ngewa ĩsu yĩthela. Na mũndũ ũla ũkwona ũsũngĩo wake ta wĩ vala ve mũndũ, ayĩsa kũelewa kana ũsũngĩo wake vala ve mũndũ. Kwoou nĩ na ũtanu na mwĩkwatĩsya ũathimo mwingĩ. Ngai athime ethukĩĩsya maitũ, Ngai athime family yaku. Thank you so much. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Bwana FM Fred Mbatha, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Na ĩndĩ naona masaa maitũ mathi mũno, na nũndũ kĩ kĩlungu kya mũthya kya 2024, nĩtũkũmĩanĩsya ũla wakosewa nũndũ wa kũselew'a kwa masaa. Pole. Na ĩndĩ ĩkũmbĩ ya siasa ya mwaka wa 2024 twavikya vau, tweekĩwa yĩo tondũ FM waweta ĩkũmbĩ ĩkaendeea mwaka ũkĩte wa 2025. Ĩndĩ kwa oyu twĩvika vau, na ĩndĩ nyie ndimwendea Christmas kĩseo kwa oyu, nũndũ nĩtũkwĩthĩana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, mesanĩ ya maũvoo, nĩtũendeea na kũneenany'a ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩndĩ kwa ĩkũmbĩ ya siasa, kwa ala maybe maatĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa peke yake, Merry Christmas and Happy New Year 2025. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na atetheewa nĩ timu nene, evo Ben Mwaka, mwandĩki na livota witũ wa ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kevin Mwase nĩwe wakũna visa ũmũnthĩ, Lois Mũthama aikĩthya nĩtwathi kĩsevenĩ, na ĩndĩ Joseph Kĩtheka nake asya kana aikĩthya ngalĩkonĩ ya YouTube na Facebook maũndũ me sawasawa, na ĩndĩ Winnie Ndũngĩ nake ahakikisha maũndũ ngalĩkonĩ ya graphics me sawa. Na ĩndĩ Mũtongoi FM, Sam Maunda ekya ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ kenda ũsethĩa nĩtwakwatĩanĩa ngalĩkonĩ ĩsu. Kwa oyu, tiwa nesa, koma nesa.